ngasi lamdamsida khwaidigi maming leraba school Pioneer Genius Academy gi oza singi oiba meeting numitni school aduda puriba oza singdu loinamak ikoi kweshinduna puna staff mayam gi meeting tawpham hall aduda phamduna leiri mayam dugi maraktuda thoisna su yauri yamna angang oiba mayam dugi maraktuda tuminna phamli oza ama oizerabasu mayam duga yengnabadadi thoisnana khwaidigi angangni adubu mahak larik laisudi asuki matik changkhon nahi maram asina school asigi oina student singna khwaidigi pamnaba teacher amani mahak oza mayam dugi maraktagi khara senior oiraba school asi hek haudurakpadagi pujarak oza dhanana wa haudurei handak aikhoigi school asigi nungsijraba founder sar thoibana khanghaudana BP stroke taruktuna lekibase yamnu nungaiti hoine onthukna su phakrabani sar thoibado aphaba miyoi haibasi line su hek yengthibajani as onthukna su phakrabani dako ma leringai school se phajana mai pakna onsinba ngamkibani adubu haujikti khangdeni ngasi lakani hairiba anobo founder adubu sargi masanu pani haidaine mayamna hainaribadu tarba matungda school adugi principal samuna yamna chinglemna khumdai mane matomta poksaba masani piklingai digi mapalamda dam leikrabani educational background yamna lingakpa discipline phajana leiba angangni aikoi mayamgi sarthoibagi masani aduna masu mapadawna adum chinglemakani afaba mida yamna thaujal heba misakni principal samuna wanganglaklabadadi oza mayam du yamna sikna tumin amuk lekre oza amana amuk hanglei adudi sir masal lakadaba kayam walibage haina ki bamatam sabsana yorkani matamu yamna likne sisin najaba angangni aina mabu masak mun khangi mayamna sanariba wari edu tuminna adum tari thoisnasu ngaihak leirba matungda mayamna ngasaidagi ngainariba school asigi founder oibiramba oza thoibagi naitom poksaba machanupa ngasidagi anobo founder oina thopuragadaba paikhombodu mayam leiriba hol aduda yausilai paikhombodu yamna ningthijana laklami white machugi formal pen ama setli chamtak tobo white machugi men shirt ama manungda fikha namlaga litli mathaktana white machugi patak toba coat jacket ama litli khudangda silver machugi psycho astron watch ama siri yet thangba khutki khubi khaktama khaklaga ate khutsa mari mak pure gold ring loinamak siri wang chauraba sawang sabani masamdu su tentak na kai lumangi sai adu su pulap oirom da khonggatlaga hatli white makta su tawraga lakpa asidadi hek yengbada yamna chinglemi mahakpu ubada ngauri dawba si kana amata hek leramloi hebamak hek yai oi thangba makut adu khongraugi pocket adu da humjilaga mayam leiriba hol aduda sanglai mahakna Europe matam asidadi ngasai makhai leramliba oza mayam adu punna hagolai aduga oza mayam duna amuktada punna good morning sir ikoi koina thariba mayam gi meeting tofam hall adugi mayaida paikhombodu tapna sanglaktuna phamtharai oza mayam adu suloinamak phamthanakre mayam du loina phamthanaraba matung principal samuna haugatuna haudorai ngasi Pioneer Genius ki hana founder oibiramba sar thoibana khanghaudana masagi anaba amadagi thabak asidagi pothabi khraba matung school asigi ngasidagi anobo founder oina mayam asibu kupna yengsinbinaba lakpiriba sar paikhomboddagi wafam khradang thambinaba haijari asi hairaga principal samudu phamthakre paikhombodu yamna chinglemna hagulaktuna lumna hairi nungsijaraba aigi babana hudokpiramba school asibu kupna yengsinbiduna awat apa lehendana thamirakliba oza singbu ahanba maktada aina ikai khumnaba utsari aihak piklingai digi mapalda dum nejerakpana school asigi maramda thoina khangjade aini school asigi founder oire haidana aigi kusida thabak amata khak tawjero oza singa kupna hanjin tanazaraba matungda karambana phagadagi haibado khanaminase aihakti yamna ngangni kaisu khangba nasade nungsijaraba oza singi makhada
स्कूल असigi फनबा होटनमिनबदा अइहाकना अथिंगबा मता थमजरoi हाना बाबाना सेंबिरंबा सतनबी खुदिंगमक अदुमक ngakna चचगनी असुक अंगांग ओइरिबा मिसक अमगी मचिनबालदगी असुमना निंथीजबा इसम संबा थौगलोन खंगबा वहाई कया असि थोकलकपदा ओजा मयाम अदुगी पुकनिंग बुलाइना सुंबंगमख्रे थोइसनासु मोमोन मोमोन नोक्तुना तुमिन्ना पिरकलिबा स्पीसिंगदु मुन्ना तारमी पाइखोंबा मखा अमुक चथरे अफबा महिरोय अमा अफबा समाज अमा सेमगतपदा ख्वाइदगी मरु एबा थौदांग अमा लौबिरिबा ओजा सिंगी थौदांग अदुबु अइना सुकी मतिक इकाय खुनजै ngasi manipur sida leiriba school mayam sigi manungda aikhogi school asina makok thongba ngamlibase nungsijaraba oja singi matengnani aroibada haijaningbadi babana pothakrabasu aihakpu anobani haidana koibigenu miyamgi apen penda awat apa pumba koibidana ifamda phongdokpiyu school asibu hanadagi mayeng tadana bhotnabada mayamgi mateng sangi asi hairamlaga paikhombadu ngasigi oina meeting adu loisinkhre aduga yamna chamba self intro amamam tang tongnarga loinamak sakhang maikhang nakre meeting adu pumloi loiraduna principal samuga paikhombaga school adugi maramda yamna kupna wari sanarami somda meeting adu loibagi mayumda halaknaba matamni thoisnado maga school punna puminaba Ilizaga wari sa saduna tholei Ilizana ibema ngasagi sar paikhomdu phaudi ngawe he magi khupasado amukto phawbo usadrine aide thoisna so nokphet tawraga phajai yamna leme Ilizana ado nangsu norem thungdagini adugo sar thoibusu norem thungdagi adugo sar paikhombaga nabani se kamaina sakhanadrinoba thoisna do dum noklaga khumlei ainadi masa masa khangi engondagi sahi mari muk manhale mana mapalda satkiba matamduda aidi yam pi aduna manadi aibu saklaksinba ngamamaro adugini Ilizana adubudi lamdam sigi khwaidigi paisa paiba hana manipur gi DGP oiramba hojikna school asigi founder gi masana panidana lening mafamda leiba masana tabani thoisnana paisa pairagasu makoigi mungse yamna sambani mamangai digi hauna leikai miyamna so tum nungsibani dabung so hana ikhoiga hara horau sanaminere hojiktabu lapnakibagi koinerakpani Ilizana kanano dabung haidie thoisnana sar paikombase aikoi lekaida abung haina kawe aine su dabung ana kawe wari sa saduna thoklakpada school adugi gate yausilakle anidu ngahak leptuna gari ngairingai paikhomba gi red color gi bolero du thokdurai paikhomba laptakna lepliba nupi anidu urami mathanta wakhalda lona khalami asigi masapa bise kari asagi dobo thoisna heba ekhoi lekai digin haigum su tawi aidi ekhoi lekai gi misu masak amata khangde kana gi masabu oiribasano wakhal adu khanjarabasu paikhomba du gari du khamlamdre adubu magi gari gi mingsel maningdagi thoisnada munnadi yenglami mabu yenglami haibasi nupi anindunadi khanglamde gari thawna paikhomba munna kupna khallabasu thoisna si mahak masak laksin bangamdre Ilizana sar paikhomba se noi lekai ni di hai adubu nangna sida lepi base udrabra khangdi kari mata hanglamde ne thoisna tapna khumlei ai sak laksin ba ngamamaroi na aina ngasai na haikibado tahaudrabo Ilizana adu resu noi lekai ni haibanga saina khangkrabani kanano karino fazana hangbadi yaidana yamna rijak ko sai thoisnana adu di hainu he hojiki di khangde nahalwai angang oringida sanaminabadadi dabungse yam chambani Iliza so laknari bani paikhomba gi ngasai gi matawduda sauthokpa khotokpa amata yaudi haibase mahakna so adum khangkrabani Iliza nokphetawraga hairei thoisna wari suyam nungari adudi ai amuk hallage ko hayeng amuk unrese thoisna so noklaga phajana saluko Ilizana nangdi noi hero ngai ki doina tro haineringai tanja tuda biki su yusilei
Ilizana mamitu Biki rom da yenglaga noklaga haineringai sida laetu noigi esai herose thoisna nokphet tawjaraga Biki na lakliba domda yenglei Biki gari do khamlamlaga aniduna leiriba domda sangsilei laptakna Ilizana kawrei da Biki labo ama sengai bada wara bani ne tawrise thoisna na ikaiduna Ilizada tuminna khuningna haiphet thili Iliza noklaga ho lehoro ai sasarage da Biki ai halamage ko Biki su noki tawna hare hoi aikoi su saladabani Ilizana arakpa gari amada hankre Biki na yamna ingna kawre thoi kayam kurge thoisna so tapna khumlei kuidriye da Biki thoklakpada ngairi adudi halasira thoisna du Biki gi gari aduda kakhatle aduga Biki na thoisna bu yum phauba thinbirakli Biki na thoisna da nungshina yenglaga hanglei thoi namit ka do ikut kutli kaidoroge haksangam drabo thoisna na yamna ingna khumlei kaishu to bi da Biki handakse angang khaigine na larik to class khare hinna lausilure adugini Biki na nungaitana as adudi waramani aini school do to o haibasu yade nangna toriba thoisna do adum ingna tapna khumlei da Biki sina igi awaba potha zaribani masida ai toloki paisagi ai karimada khanba leite matam chupada lairika adum loneraka leibase masine aina pamjabadi Biki du nungshina thoisna da yenglaga magi oi thangba makhutuna gari thawna thoisna gi yet ki makhut aduda paisilei aduga momonuktuna hairei hoine nangi apamada ai shodum yaribasidi tawbatabu yam hinjina extra time dadi suganu maduna nasa sukchilabadi aitani mangjadoise asi hairaga amuka hena ingna momonuklami Paikhomadu mayumda yaurai mapana hana DGP oirambanina magi leiriba security aduna gate hangduktuna sumangda gari adu thausilei mahakna gari dagi hekum tharakpada sumangda mapa ibungo thoibadu mama ibema nganbina irulu zabiraga lerami madu ubada Paikhomadu changsilaktuna mama da hairei ima babado ai lu zabirage ima patha biraro yanida icha halakpagi waramani ima adum tawgeda Paikhombana changsilaktuna mama ki makutki saponga phadiga du mullaga hare ima adugi saruk babaga aiga silorga punna thakpaya ba ma oina simbiruro si ai tawhoroge ngan bido yararoi khangladuna noklamlaga imungda sangkhre Paikhombana mapa gi makokta sambukhra noshin biduna makok adu tumbiri mapa thoibana yamna lumna kaure abung kai hage baba ngasi isana satlobo school du nangi mityengda kamdau hawi baba makoi loinamak phai nasana uzabada loinamak kathokpagi saktam amagi mami taba phangi matam sangna kuina loinaba yagani khali thoibasu machagi wa aduda harauna momonokjari makoi singdugi tobimal kawba yadeko pagi bung makoi mayam sigi matingnani ngasi school asina mikok thungba ngamlibasi nacha pomnamak khangje baba Paikhombadu mapabu irujabiba loiraga phi akangba amana kangna taithokpiraga mapabu imungda puslei mamana semlamliba asa athak punna phamduna nungaina wari saduna saminari somdasu thoisnadi Bikina thongal phauba thinbiramlaga masu hankre thoisnana mayumda changlakpada mama binadu numidangi hinjang hangam manduna lerami machana halakpa ubada mamana kaurei ibema isa halabra thoisnana momonoklaga haleima asi hairaga mamagi manakta phamtharaktuna hangam adu manba yausili binana machada onsilaga hairei ibema nangbuna phinarondu hana honguson he loina motlani thoisna hangam adu manna khumlei ima ngasai do maning lekai gi tabung do
स्कूल दा माना अनौब फाउंडर ओइरनिना लामिंगो बिनादो करिसु खंदना हाइरई मा लागा कइदुरगे बेमा अदो मादी यामनो होंगमिंगो आइगासे इसा खंगलमद्रे कौ फाव कोबिरक्ति बिनाना अदुबुदी असौ असांगी मसा पैसा पाइबा इमुंगनिदना ममाना अदुमना हाइरक्पा अदुदा थोइसनादोसु वखल अमा लामी महाकनदी हाना अंगांग ओइरिङैदा दाबुंगसी यामना चमखिबनी अदुगुम्बा चाउथोकपा पोंथोकपा कैसु लेखिदबनी अदुबु हौजिक्ति मागी मौंगदु होंगलमलगनी हाइना खलकलमी मबुकनिंगदा असुमना खनख्रे होइदा मासुमानी ऐसु ऐनी चप माने याम पोंथोगना कौनबिद्रगा लोइरे ऐनदी लेकाइगी इबुंगनेना हराव हराव कौजगेना खलिसिदी कौबिरो थोइसनादो असि खलमलगा इमुंगदा संगदुना ड्रेस होंख्रे बिकी सुमयुमदा हलकपगा ngahak potharaba tungda magi tongana leiriba gym sanafam ka aduda sangduna sanaba hokre biki si hojik manipur police department ta SI oina puribani mahak asi mathauda masak khangba lamdam asida sathibada maming satliba police amani magi body asisu hek yengbada mine kiningai oi mangonda hauruba mi haibasi mahakna lemna khak thade adubu afaba misaktadi mahak kaisu tawde मागी हाइबबु सिनफमनर खंगदे नुपी अदुकी मतिक कोय मागी मिटसिना नुपी मसक फजबी अमता उबा यादे तानदुना नमदुना हेक्ता कोय हौजिक महाकना कोइरिबा नुपी सिंग असिदा महाकना सिमना हेली सिमदी लौदबा यादे हाइबसी अमता लेते ngaihaki oina koibani sawang sabalda masak machuda hek yengbada paikhombadagi bikina yamna heli nupina pambasu bikigi sakpham aduni aduna bikina hariba makai nupine siloinamak yarami masi mangaire mangonda khara pamjadaba character haibado atai hiramdadi mafamdagi khetokningai amata leite haina bikina sanaringai tanja aduda mahakna koiba nupi singdugi maraktagi ama oiribi liligi kollaklami lilina daton kaidoramino bikisu sanarambagi humang mayamdu loinamak tithoklaga nokphet tawraga khumlei sanarambani aina phone torise yamni yetpo oina thobro e kari hariba aduna madugumba kadi mata ingonda leite ko nangi khonjil taribasna hena nungaribani daton asingbairo e aibu nongmata oidaba ngangbrane adubudi chumba ado daton yam uninge amtang lakera bikisu nupi yamna koibagi hongnabi nupi budi phajana themba hirami aisune chapmanai nangbu yamna uningdana leramini haying hekta laaga loire kaina aduga aigi nungsibiga punna koitharuraga loiredana yaye daton na nungsina pubibado ai adum harauna injageba ado nanga wari sabase yamna budi nungai ado aise sanarabagi humang ngakta ngaire fresh amta oirugige aduga mo sanaseba hoi yaye daton adudi thamage ko thamo sweetheart lily du nokphe tawjaraga phone adu thamkhre aduga machinda tapna sole daton aigi thawai hakchang lupna nangbu nungsiye naha kawari sanazaraga aigi epen bo oisaye aise matam chupagi daton gi oisike ko bigi su phone du thamlaga magi sanafam aduda makadang du sauraga ngahak tumina phamduna wakal tawri aina koiribase nupi mangani masi loinamak chang amada nungsi sina heli sina wali haibado amate yaude adubu kitang hena lumthana hairagadi thoisnaga liligana kharadi henba male phare aigi tungi punsigi khongloidi ani sigi manungdagi ama khalage makoi ani gi manungda ama laurage bikido sanafam dudagi thoklaklaga bathroom da sangkhre numidang wairam pung mari muktarakpa adwaida paikhombodu walking oina magi yimthangnana leiba premjit kapuna thoklai premjit na bhai
nangdi ada dum leikhrabani na swai gi hawa nungsit sibu hainaribro paikhombu noklaga khumlei hera itaw adubu wane na aise lamdam sida popuni lamdam sigi hawa nungsita chawjarakpa matang matamna ihei tambo oina matam khara mapanda leirubasida noina panghaida hajile haigumadana itaw hanagadi manadrabani lamdam se pung on hek olabani ole nungsiko iramdam se kari mate hek awat apa leitabani aikoina chen chongdana sanajarakpa iramdam se ngasidi yumlei kari dagi horaka mi phoba pung on hek olida ado bhai adadi nungaibra kamai tawi aeroplane ga tongbudo nungaibra ba aidi amuktabu tongjedri paikhombudu kanna noklami adubu noklamba adu saplepi aduka mamit adu mangda yingduna adumak lekre premjitu magi maru paikhombagi matau aduda ngakladuna masu magi midyeng adomda yinglei premjitu mahakni yinglibadu ubada nokphet tawraga paikhomba manangalda pop-up thare paikhomba gyan lakladuna mityeng adu amuk tapna honglei paikhomba yengliba adugi maramdi ngasai mahakna school da makhoi gi lamdagi ni haikiba nupi adu kanano haibasini mahakna kanna khangninglibase atai ahenba thoidopu wakhaldi leite thoisnaso maga angang oringeida harau chen chongduna sanaminerakpa dabungna mahakpu khangdaba adugidi mahak thoina khanjilude adubu matamdugi isam samjaba dabungdo oiramleroi aduna mahakni haina masak taklubada mathanta ikaijaba haujagani khanbagi mahaksu una kaisu haidana adum thaiduklaga satli paikhombu mabukta khalli kaigino mana aibu urga respect amata phoba utana thaiduga satlibasna farabasu patrabasu aisi magidi respect ama utham thopra haina khalli adubu thoina asawaram pamdaba napal maset amata yaudaba paikhombu penthoklaga tapna magi maru premjita hanglei bhai asigi nupi se kanano premjitu nokphet tawraga khumlei bhai nangdi ase phau khangdraba paikhombu hairiba wa aduda thoina tasilude adum makhata na hanglei hairomi kanano base premjitu noklaga khumlei haima liklane paikhombu khanghodana premjita munna ngakna yenglei premjitna bhai mase pung on olabani masaksu yamna phajarabani lariksu asuki matik hai lamdam sida khwaidigi hauna lonchat khangbi aikhoidigi sahi mari muk junior oibi mama ibosaw amadi inebina gi masanupi ligladuni paikhombu wa adu tabada pungak ngaklami mahakna mapalamda satringai nungtigi lampakta chen chongduna sanaminaba magi lekai gi masal liklani haibududa mana ada salamdaida piktropik hobani adubu ngasidi pura lisabi pharamle aduna masak khangnudrabani hojiktada paikhombu angang oiringai gi liklagi matau adu loinamak mitmangda sangsangna uraklami laikai gi lampak asobada kathali sanabada paikhomba chenduna namduna tana sokpibada minam chapiduna hanjin manghanbada makhong anidu leibakta giri takladuna wa kapkiba liklagi matau adu likla hoigi sumang matonda mamana thajaba hawai thrak pambi mayamdugi marakta paikhomba hoina question chenduna sanabada mamana seirani haiduna mapi pupup tajaduna kapkiba angang oiringeida asuki matik mapi nawi liklase kitang tawbu yade kapana hekta hali paikhomba naso liklabu asuki matik luna tawjaraki adungai gi piktropikna wa kaptuna lehoba likladu ngasi leisabi pharamba asida mahak pungak ngai paikhombu haujiktada mahak momonoklami aduga khanghaudana mamai adu sat leithurai mahakna mamai leithurakpada thoisnadu khara laplamle adubu mabukta isam samjaba paikhombu nokphet tawraga khara hauna thoisna tanaba kaurei likla thoisna so satlambadagi kaurakliba makol adu tabada saplepi
aduga mamai edu sat lithurei paikhomadu nokphet tawna yengduna lerami madu ubada thoisnadu asuki matik harauba pauzarei magi matam amagi laikai gi mabung dabungna mahakpu masak khangbirakpa asina hena nungaijarami mahaksu khangi dabung simabu yamna luna machalda masal dawna tawjabani aduna hojiksu mahakna asuk koiraba matam asi phawba mahaki hek mabung amugum khanjaribani paikhomadu premjit ka loina hundoklamlaga thoisna tamna yamna thuna chelaktuna thoisna gi mamangda leplare aduga sorsu thabet thabet honduna momonok laga wabagi latli tawduna kaure ligla thoisna su haraubana mapi ira khanghodana selaklami tapna nason pikna kaure dabung paikomadu sor ngahak pholaga noklaga hare nangbu nahalwaigi ligla du neba mani dabung aduga ngasaina karigi aingonda haidriba dabung ngasai maya mangduda kamaina ina haiduno ngasaina ngasai oiresu hojik thingnabasida haibadi yaidana dabungdi hanegi dabungdo oiramdo malaktraba ai siba tumanya tawramdo manbrane thoisnadu leplambadagi khara amuk satpa hawi satna hairei dabungdi aibu kausu kaubirakte aduga laikai khanglesu hangbirakte adudadi kanana khangni paisa paiba imungnina aikoige loina kaukrabra sinida paikomadu haifet tung onthoklaga premjita laurami bhai ai liklaga halage asi hairam laga thoisnana satliba adomda masulai satna hairei nangdi aduk thuna kanana sauromoge is sari mateka setana leisabiga farmene tawrise thoisna noklaga asengbagi aise leisabiga farabro dabung fare yam thina fare ado nupaga koinerabo nangbo hanglakanu ikai jei dabung paikhomba noklaga thoisnada khudom bidu thilaga is koinare khange koinare thoisnadu haifet ikaiba phaujei adubu laikai gi mabung ama oibana pumnamak lotlaga dabung koinadeba kaidigi nupano aibo ado dabung aigi lairi dabungdi nupiga koidro nungsibabu pangphangda phangba yabro thamoi mana nungsire haina paw phoroklaba matamda nungsigetaba matamduda koigetaba karigumba nungsiba laktradi koidaba tarene dabungdi angang nangna khangoi ko madugi matangda hayengwai nangi su matam ama lakini matamduda aina hairiba singse khanglakini asumna wari sana lakpuna thoisnagi mayum yausilakduna leihore paikhombasu mayum dhalakli numidang mayam sak toknaraga tumba changnarakpa matamduda liliga thoisnaga phonda wari sanarami inama hayeng aikhoida ninega mamoga lakani haibado inama su yorok to intro lili inama di school thadokpa yaroye mathangi sunday da oina laage as laadi fadongni adobudi aisu yumda leiroida inama nangdi kaida satoiba inama aikoi saiga koiba satoini angang se chaurabanina ikaibaga mata khangdrene ko lili do hanadi nupi maselga oibana karimata koiramdabani aduna nupagi matang desu adum koidana haidoklubani adubu manamana adumna lakna boy chaibai herakpa dudadi kitang ikaiba phorei aduna tumina leikre thoisnadu lili ikaire khangladuna amuk phagi tathorei phagi tawbanida inamana hojikti matamse yamna phatrabani aduna loinamak khanghangadabani kanano ne isalga khangnaribo
Lily do adum ikai duna kaisu khumde tumin adumak leikre madu ubada thoisnana amuka hanjinna noklaga hanglei kananoba iselgi maraibak phabudubo maming kari kauge amta haira udana inamadaso Lily do haujiktada thoisnana kaisu khandana hairak baduda kitang farakle aduna masu ikai na hairage haiduna masin adu kathokpa horpaga Thoisna gi phone da Vicky gi call laklami waiting changlakpa duda Thoisna du phinglapna haire Lily ai phone lai thamage ko nangsu phajana tum tho ase hairam laga phone du sat thamki aduga Vicky gi call adu paikhatli hello da Vicky phone thamkiba aduda Lily du ikai ba khanglambagi masa du sor ama kitang saning dana hondurai machinda tapna solai as daton Nangi haktak da ise chokmandana siba soide asi hairaga phamungda mamai upsinduna nokphet tawjari phonda Vicky-na Thoisna da haire thoi hayeng do inang buloba laroige aise somda thabak ama leireba Vicky do Thoisna na phone waiting leiba adu thoina khanjinbiba nate masu nupi mayam koibanina adugumba khamban ba khotpa amata leite Thoisna na nokphet tawraga Kisukai di Vicky ado kai tabak no leiribo Vicky pumnamak lotsilaga kumlei somda imaga tabak ama satkadaba leiba adugini o yam nungai daw maliko as kadai digi nungai duno nungtigi nangi saktam ujaramba to hayeng panglaroi khalubada ai kayam nungai ti khangbra Thoisna do nungsiba khangin helai Yamna ingna makol adu picture laga hanglei da Vicky aise nungsibra Vicky su makol kadu yamna nautharaga khumlei nungsibagini aina nangbu nungtigi sanaba laiba sangba laiba lamlanba kanagi mitjeng sangkhigadra pakhatpagini aina makeup amata thatok nindirse Thoisna mamit tapna kuplaga ingna sikna khumlei da Vicky Aise matam chupagi oina Vicky da thamoi sinakrabani lamlan bakana amatagi mafam aigi thamoida khaktre adubudi aigi thawai haksang pumlup lup nang holiba aigi thoini dana asumna ani du wari sanari ngai tanjadu da Lily gi call waiting so laglami Vicky du Thoisna da haire thoi ai thamage ko tumninge ba Thoisna di khangjadabanina Thazaduna Pare Thamoda Vicky du phone adu sat thamlaga Lily gi du amuk receive tawrei Vicky makol kadu khara chinglaga Lily taton asuk thengle kansida kanaga wari sanarino Vicky du nupi mayam ama koirpagi lawsingso suki matik lei karimata singnaba lehandana haire ekoi department ki hayingse case ama satkadaba leiba adugi wari sanarubani Lily kitang pakatna adudi hayeng ibani koiba chasi haibadudi kamai tawba adugi ne ain hayeng se ai yararoi haidana wari sanaramise adudi ibani gido yaraba natro taton aina aigi Lily se mikup kuting atomik uningba aduna hayeng koiba satminnabagi nungaiba nimit asibu aina kamaina hunduktuna satoino aduna yanaba sinjakre Lily harauna noklaga aya yam nungsiye daton Vicky nason piktakna phone du da machin thangjilaga singbagiro natradi ai boidaba ngangbro daton aina nungsirati nungsire nungsidradi nungsidre asipho khangjamani daton se Vicky gi nupi themba hiba wahi kaya asina nupi sing ase loinamak ngamna basili manage tawi Lily so wakal nungaina harauna phone thamduna tumthakre mathangi nimitu ayukta Thoisna gi mamaga mapaga punna mapamda haidi Lily hoida satkre paikombasu school satnaba haiduna loisinba loirga thorai mahak ngasidi black ngakta suit tawduna lai black pant black figure shirt black shoe
black tie, black coat, wang sauraba figure duda setliba makai paksaba paikhomba istri maram tektriba dressing du setuna thoklakpadadi hainingai letana chinglemna ningthijai magi gari adu thoduna school tamna lai adubu khara thoba horpaga gari adu khangkham khamlaga machinda tapna solai ligla dubu chatkrabasala ai haifitang yingbirugeda paikhomba gari mamai leiduna thoisna hoitamna amuk thorei thoisna su mayumgi thabak pumba loisinba loiraga main road phauba makongna tapna thoglei paikhomba makoina angang oiringai hek sanakiba lampak adu yosilakpada thoisna du lakpa ubadagi mahaki gari adu lampak adugi mafam amada lesinduna lei ngai haksu thoisna na lakliba adu tumina mamit kuptabi yengduna lei thoisna du ngasidi sky blue masugi sariful ama setli sky blue masugi blouse armless ama lituna sut tawri khudangda nupigi piktak tawba gari masa amasu siri mari panbi side bag black machugi amasu yali ngaurok ngauba kuchu patak tobi saban duda setlakliba dress masu singduna su amuka hena mahakpu rasi hapli nupa kayagi midyeng thampham oikre thoisnagi yamna ingna ningthijabi adubu ubada paikhomba mathanta khanghaudana nokphet tawjarei mamit kuptabi munna yengjari aduga machinda tapna solai ligla nang singasidi onthokna pajakreda yengbagi mitham honingdre mikup amata sumitse soithokningdre asi hairaga garigi starting duda ngatharaga momon noktuna yengjari thoisnadi khamliba gari adu uba nate chumdring adum satli paikhomba magi mapa hendokidore khanbada makutuna lamlaga oirom thangba garigi thongdo sat hangdorei aduga makok thindoklaga ligla lao aiga puna chalase thoisnadu thong hangdorakpaduda chatlambadu sak lepi aduga haifet non tharaga yenglei paikhomba oirambaduda thoisnadu nokphet tawraga kaurei dabung paikhombasu noklaga nang chalam kiroena ngairamine asi hairaga hangdokliba thongdu kharaga hina launa hangdorei thoisnasu adum nokphet tawraga tapna kakhalai aduga mamangi situda phamkhre paikhombu ngaihak yenglaga yamna tapna hairei seat belt to phajilo thoisnasu yenglaktabi tapna makut masaduna seat belt adu phajinkhre aduga paikhomba yenglaga dabung yare sase paikhomba gari start tawduna thoba hokre mahak ngasidi magi mamit adu thoisnadagi sughen hek hendokningdre adubu direct hekta michanana yengbusu ngamde hana angang oringai pangloida loina kibadu hojik mapung marei phanarak laba matam asidadi yadre adugi su mathakta paikhomba thoisnada ikaibasu khara phoruk labani aduna yengsu yengning yengbusu ngamda tumina wa masit amata ngangdana thauri khara sum thoba horakpada paikhomadu yengloi khanba ngamdre aduna mahak gari adu thona mamai adu khajiktamak leisinduna haiphet phairap tawduna lone yengjare mahakna yenglakpa matamdudadi thoisnadu nokphet tawduna magi bag phone putoktuna munna phone du da yenglaga lerami thoisnagi piktak tawbi tabarabi chinbal duna khajitang chinglaga momon noklamba minok adu urubada paikhomba thamoida khanghaudana karigumba ihul ama phauroki mathanta masa khangjadana nokphet tawjarei thoisnadu paikhomba nokphet tawrukpa adu punna gari amada tongminabanina haifeti uri fonda yenglambadagi khanghaudana paikhomba yenglei thoisnana yenglakpadagi paikhomba mahaki midyeng adu sat hongdoki thoisnana di paikhomba mangonda yengli habesi khangkiba nate adubu paikhomba masana mabuk mangjabana sat haidurei tuminisum gari tongbaduda kaidawrino haidana sum yengambanida thoisnadu khangjaba nate aduna noklaga hanglei dabung nang aingonda yengamro
पाइखोमदु लटली लटली तौना हारे कइनोनी येंगी नति येंगदे थोइसनादो करिमता खंदना नोकलगा लग्नरे अस आइनदी नोय मयामना येंगबिनबनेना तप तखै किरगा लाइसिदे अदुगा दाबुंगनेसु येंगबिद्रबा पाइखोमदु कैसु हाइद्रे अदुबु मबुक्ता तुमिना खनख्रे लिगला नंगना असुक यमना फजरिबसे करिगिनो नंगी निंगथिजबा असिनरा नत्रगा नंगी हानगी इसम समकिबा मतौदुनरा नत्रगा नगना लोइनबगिरा मयाम सिकी मनुंगदा अमना अइगी थमोइदा अनौबु इहुल अमदी फावहले पाइखोमबदु इंगना नोकलगा कौरई लिगला थोइसनासु इंगना पाइखोमबा थोइसनादा येंगलगा नंगसे यामना हाइरगा मखा तारक्तबी तुमिना लेसिनख्रे थोइसनाना अइसे केदोरगे दाबुंग असी हाइरगा नोकलमी पाइखोमबदु नोकफेत तमक तौरगा तुमिना गारी एदु थौख्रे अनिदु स्कूल यौरदुना पुन्ना कुमथमिनरई मदु लापना उबदा इलिजादु खंगहौदना नोकलई थोइसनासु इलिजागी मनाक्ता चंगसिलक्तुना हंगलई कईगी नोइनो हो ngarang खक्ता अदु अदाना तौनरमलगा हौजिक पुन्ना लाकमिनबदुदनिदा इस असिबु वानेना दाबुंगसु करिमता होंगलमद्रिये हानगी दाबुंगदो अदुम ओइरमिये पाइखोमबदु मागी कादुदा चंगसिलगा फमलगा टेबल मथक्तगी इसिंगदु लौरगा थई अदुगा मपान हाना सुरंबा फाइल सिंगदु फाक्तुना ओजा सिंगी रेकॉर्ड अदु येंगलमी ओजा खुदिंगी सुम येंगलकपदा थोइसनागी सु यौरमी पाइखोमबदु थोइसनागी फाइल बुक अदु तपना फाक्तुना येंगबा होरई अहानबा पेस्टा थोइसनागी बायोडाटा अदु लेरमी पिक्टक तौबा पासपोर्ट फोटो अमा नपलंबदुदा फोटो अदुदा मखुतना हाइफेट नालगा तपना नोगलई थोइसनाना यामना चमना कापा फोटोनी ngaksamda chuni macha ama yansilaga kapa photoni mahakna 12 lerkpa dwaida kapkiba photo oibana yamnasu angang malami paikombadu kari khallurabano khangde photo adu setat laga magi mani bekta hapsinkhre ngarang hainakiba matung inna bikiga liligadu sendrada koiba laklami ani du kumtharaga achikpa mafam amada famduna leiri bikina liligi makutu tapna nungsina nanbiraga kaurei lili kai haige daton aigi thamoise nangi wakhalda mahi sele nangbu mikup puding uninglibase kaigino lili du bikigi wahaiduda यामना नुंगसिबा हिनगतलमी अदुना मासु मखुत नामदुना बिकेगी मखुत मथक्तुदा पाइसिलगा कुमलई दातोना अइबु नुंगसिबिरिबा अदुदगी मचेत अमता तादना अइने सुनुंगसिये दातोनगी नफमदा अइगी थवai hakchang loinamक कच्चबदा चिंगनबा करिसु लेते बिकीना लिलीबु मथानुंगदा चेतना कोनसिलई अदुगा मचिंदुना लिलीगी मराइबक्ता चुपिरई क्लास मथंग मथंग तौनरी पाइखोमबगी अंगाउबगी वखल मिहुल अदु थोइसनाबु उनिंगबना लेबा ngamlaktre मागी रूमदुगी काचिंद थेलिबा टाइम टेबल अदुदा येंगलगा थोइसनाना करंबा क्लास लौरिबगी हाइबदु येंगलमी टेबल अदुदा येंगलगा 5th period ता थोइसनादु क्लास 10 गी सेक्शन A दा तारमी पाइखोमबदु नोकफेट तौरगा क्लास 10 सेक्शन A रोमदा यामना चिंगलेमना मखुत अनिमक पॉकेट हुमजिलगा खौरांगबा माइथुंगा लोइनना मोमो नोकलगा लाक्लमी क्लास 10 गी रूम असि पाइखोमबगी रूम अदुदगी स्कूल अदुगी फिल अदु लांथोकलगा लेबनी पाइखोमबना माइथुंगदा नोकफेट तौना लाकपदु प्रिंसिपल समुना उरमी अदुबु कैसु खंदना मासो अदुम लाई पाइखोमबना क्लास 10 मपा यौसिलकपा मतमदा थोइसनादु यामना मरु एबा चैप्टर केमिकल बॉन्डिंग ताकलमी
chemistry gi oinadi chemical bonding hairiba topic asi yamna maru oibani student sing adu sutumina tari Thoisna na whiteboard lomda onsilaga leplaga taklibadu paikombana tungdagi urami ngasai mangdagi ubadasu Thoisna si aduki matik ningthizakibani hojik tungdagi uba asisu mahak cheptha yengduna leiri amuktang leituraklabadi khanduna khaurang nangaisari adubu isorna chanbi bahaibanara khangde Thoisna na satra singduda tung halaga yenglakpada paikombana maningi thongnaw mapada leptuna mangonda yenglamba aduda kitangdi khawtaksai Thoisna do madu ubada paikhomba ithak thakatna classroom duda grong changsilai aduga magi ikaiba adu khangboina kadisumara lejadraba satra singduda onsilaktuna hairi aininga saidigi noise sum yengbani wazana sida leptana para takpasida pukning sangdaba satra khara yawe Thoisna du paikhomba mataw aduda ingangai kadino tawruklibasina haina mabukta khali adubu asigumba asoiba mayam asibu yengsinba haibasi magi mathawni haina khandoktuna tumina lesile paikombana ozana takliba parasingse nakoina yamna phajana pukning changna lawsinba ngamnaba honagadabani satra oiringaida ithak irangi wakhal chen haibase thadokadabani satra singduga Thoisna gasu pungak hekngai paikhomba mari makhong samnadaba wahai sing adu tabada karino haina loinamak khanjai paikhomba kitang ikaibadu farak labasidadi mahakna ngangliba singdu karino haina khantharakpada ngahek amuk tumina lesili Thoisna du paikhomba sableptuna leikhibaduda tapna ingna kauri sir kari tawbiba kari asoiba yaubirage paikhomba wa makha taramdana haifetamak Thoisna da yenglamlaga tumina thokre satra singdu paikhomba mataw aduda tumin machin khumlaga nokpasu yauri Thoisna su ingangakna kaidore haina khallaga lehore paikhomba tumina machinda murum solaga thulai masigi nupisi ki haktakta ise choptana loirabani oiba karigino khangdemi aina handakse mabo suk yamna uningai besibo paikhomba khanna lakpana magi rumduda amuk tumina makut anidu khadangda sauraga tumina manglaga phamli school matam loiraduna paikhomba gate Thoisna bu thoklakpa ngaiduna leiri gari gi thongduda makutu thabakta punsilaga makong karan chansilaga ngaduna gate lomda yenglaga yamna wana Thoisna bu thoklakpa ngairi Thoisna du nok-noktuna Eliza ga wari sasaduna lakli Elizana noigi esaidubu ngasidi laroidro ho laroye mama hoiga punna koiba satki midi nupa afaba ma leijabanina wakhal kaidu santi oiramganine dabiki se yamna phaye mas aibusu yamna nungsibi aibu mikup amata wahande adum luna tawbi aibu thembi karigumba matha amata sanbidi aibu ingna luna tension amata lehende mahakse aigidi isorna thabirak khwaidigi matik saraba misakni wow mana ibu nungsibiriba adudagi chang marik amata tadna aisu nungsiba haiba asisu mahakna tambibani madi aigi thawaini Elizana Thoisna gi mananganda kupakna set launa tharaga hairi tu noigi dabungse asida nangari male Thoisna nokphe tawna yenglaga mase yamna chambani aibu masal dawna tawbibani aigi laikai gi ibung asengbani yare chaluso thengani hoi asi hairaga Thoisna paikhomba lepliba adomda changsilai Thoisna lakpaduda paikhomba ingna kauri ligla halasira dabung asi hairaga Thoisna na hana thongdu hangdoklaga kakhatuna phamkhre paikhomba harawbagi minuk amanoklaga tapna soli ligla nangi driver se matam chupagi oina adum oijaningida paikhomba su gari da kakhatuna phamlaga thauba hokre Thoisna na yamna ingna hanglai dabung ngasai tawri dubo kaino
ngasai gi wafam du palakpadu da paikhombu noklaga khangde aisu mari mokong samnadaba wa mayam ama angang singduda kadai kadai dagi kosilurino khangdeba paikhombu wadi amata ngangde adubu tumina mabukta khali aduburo nang bukhang uninglakpa adunani handakse nangi nanakta dadum leiningakpa ma tawri dabung bazar da amta chatminarusera paikhombu wahaidu tabada haraubana loikre maramdi mahaka thoisnaga khara sangna chatminnabagi tanja ama phangle khalai adubu tapna kaisu khanjindaba saraga kaidobano thoisnana ingna yaton tamak uhallaga momonoklaga hairei sarise kharamale aduna amta legi tobani thoisnagi adugumba minok adunani ngasi paikhombugi thamoida karino khangdana thoisnagi manakta adum chingsilibasi hojiksu minok adu urubada paikhombugi thamoidu nantharakpagum tawri paikhombu kaisu khumdana tuminna adum yenglaga leikre thoisnana khara kantak kawri dabung paikhomba khangboy kariboy kainu he masibo khanglaw he lawrisibo chaluse ba ko hoine chaluse ado masudi ai khanbigi is dabung bu nupigi sariga khanba haigedrane is kaidobagi hairudeba khangdi aidi huren dabung na khanbado phajadradi yaroi ko yengde yengune asi hairaga anidu bazarom da amuk haigalai adubu onthokpani chaning malasu lektuna toi haibaduni paikhomba wakhal nungaina satlingai tanjadu biki du lili thamlamlaga thoisna da call tawri thoisna su nokphet tawraga hello dabike thoisna na dabiki haiduna kawrakpa aduda paikhomba suktak tawna kanano haiduna thoisna da yenglei thoisna na halaiye dabike ado bazar da sari legena ekhui lekai gi dabung school sigi founder dabung do aduga puna satliye thoisna gi machin maktagi phone aduda ekoi lekai gi ibung haiduna palakpa aduda paikhomba bitka khangtikti aduga machin paithoklaga leikre phone dagi biki na hairei ai noi gi tung oirapna thoriye aiga chatlase khamo thoisna harauna ha asing bagiro asi hairaga gari gi thongnau dagi makok lithoklaga tungda yenglakpada biki gi gari du maning da thoba urei thoisna nokphet tawraga mamai amuk lesilakuna paikhomba hairei dabung gari imta khambio asikak hairei paikhomba su gari du khara matai oirapna khamlai thoisna du gari dagi sat kumthakre aduga thong adu amuk thingjilaga makok lesilakuna hairei dabung nang saurano yumda hanbiro aido maga oina satlage asikak hairaga maninglonda gam satkre paikhomba waga amata hek ngangba ngamhaude karino hainasu khali ngakpusu phawi paikhomba machinda tapna tumina solei ma haiba hauskidubo asi haiduna maningda handuna yengthoklubada thoisnadu tungda khamliba gari aduda noki kakhatkibadu ure paikhomba madu urubadagi masadu karino khangdaba ama ping laukre mathanta prok chaklakpa ama phawrei kadomdagino khangdana mamit adusu ngangsili aduga mapi ira chilei tuminna gari manungduda phamlaga lei somda thoisnadu biki gi gari aduda kakhatlaga phamlei aduga noki tawraga hairei dabiki bazar da hana chaluse biki du gari adu start tawraga thobu hokre aduga thoisnada yenglaga nang uning bana ngaudana imada chalasi na giri taaga halaini aduga hojik laisini thoisnadu nungsina noklaga biki da yenglaga mare kwali tawraga hairei aseng bagiro yam nungsi bibagi wanine thoisnana bikirom da onsinduna yenglaga wari sana satkibadu paikhomba magi gari manungdudagi uhawi madu ubada paikhomba sathina nungaitaba phawsari aniduna satkiba lambi adomda munna mamit kuptabi yengjaduna lehawi magi mityengdagi wangmalandri phawba chatliba gari aduda adum hek yengduna le mitpham amata soitokte thoisnagi wahaiduda bikina yamna nungsiba saduna
माना हेक हेक तौबा गाड़ी थौना थौना थोइसना की मखुत अदु चेतना पाइसिंदुना हाइरे नाहक याउद्रबा अैगी पुंसीबु पुंसी ओरिब्रा नाहक लेतबा मफमदा अइना मिकुप अमता पंथनिंगदे लमलानबा कनागी मियेंग चंगलमगदरा पाखतसे थोय नंगबु थाजदबगी नते पाखतसदुना हाइबनी अैबु मिकुप अमता नंगी ननाक्तगी इंथोकपिगेनुको नात्रबदी ऐसे हिंगनी हैबा थाजदे थोइसनादु बिकी की वहाई खरा अदुना पुरा सुमथखरे हेन हेन नुंगसिबा पोखरे मासु मखुत मसा अमादुना बिकी की मखुत मथक्तुदा नुंगसिना पाइसिलई अदुगा तराव तराव पांगलिबा मिसना अनिदुना नुंगसिना येंगलगा हाइरई दाबिकीना एबु थमोय सेंगना नुंगसिबिबा अदुना अैगी थमोयसे मतम चुप्पगी ओइना दाबिकीदा सिन्नरी कना अमतदसु पिथोकलोये बिकीदु मोमोन नुगलई थोइसनासु मोमोन नुगलई अनिदु नुपी ngaktagi ड्रेस योनबा शोरूम अमदा संगलई पाइखोंबदु तुमिना ngasai famkibadudagi machi amata lengdre mabukta khalai liglana atopaga satkhraga aina kadigino asu yamna wariba sauningliba hojik aina wariba se thamoini masina taklibisina karino aigi thamoiga magi thamoiga chanaraba sala पाइखोंबदो ngaihak sum khalam laga kari khalurabano khangde magi angauba mihul adu laktuna mathanta amuk momon noklei aduga gari adu start tawraga thaukhre thoisnaga biki gedu showroom aduda sanglaktuna sari khara khali thoisnana pingmasugi sari ama paikhatlaga biki da ulei dabiki sise pamro asi haiduna mangonda haipet insili aduga mamit adu biki da yenglaga noglei biki sunga hak munna yenglaga phajade haiduna mangak to hairei thoisna du sari adu amuk thamlaga atopa dark blue masu ama amuk paikhalei madusuni khanba yaba ani du khanminnarami aduga lasta biki na pami phajare haibadagi light green oirap tawba ama leiduna ani du amuk halaklei पाइखोंबसु अतोपा शोरूम अमदा संगलक्तुना थोइसनागिनी हाइदुना सारी मयाम अमा पुथोक्तुना खल्ली सारी सिंधु मथंग मथंग पाइदुना खल्ली ममितु अमुक चेतना इशिनजरगा थोइसनागी सक्तंबु निंगसिंगली थोइसनागी पातक तौबा वांगलप तौबा साबानी कुचुना ngaurup ngawi piktakna sangtak tauba maithongni magi saktambu mitmangda sangsang oina thoklakpugum tawrei मधु मयामदु निंगसिंगलगा लैरिबा सारी मयाम अदुदगी ऑरेंज कलर दगी कितंग ngauruनबा सारी अदु पाइखलई सारी अदु येंगलगा मचिन तपना सोलई मसिबु पकद्रने पाइखोंबना सारी अदु पाइरगा हगोटलकप मतमदुदा मागी मांगमक्तदा नुपी अमा लेप्तुना मासु सारी खनबा अदु उरei लैरिबा नुपी मसा अदुगी सवंग सदा अदु थोइसनागा हाइफेट मानै मधु उबदा पाइखोंबदु नोकफेट तौजरई अदुगा नुपी अदुगी मनाक्ता तपना चंगसिलक्तुना यामना इंगना कौरई इसल कैनुमता नुपी अदुसु तारदुना ममाय अदु लेथुरलगा हाइरई दादा अइबुरा पाइखोंबा यामना लेमना मानिसन नुपी अदु हंदक्ति पाइखोंबदा पुलप ओनसलई अदुगा नोकफेट तौना हाइरई करी लेरगे दादा पाइखोंबदु इकाई इकाइना यामना तपना चिंगलेमना हाइरई सुमदौबनी इसल ngasiसे aigi isal nupi sing amagi birthday ni aduda aina gift amatang piningba ata mase sari yamna setkale nupi adu nokphet tawraga o ado dada nasalna kari mateng pangjo haibno nupi adugi karisu koidaba tapna ingna hairakpa aduda paikhombadu kitang koiba faraduna hairei dada se nupi gi firol se kayasu khangde aduna haita haita सारी असिमदि खले अदुबो पक्षगद्रा पक्षरुद्रा हैबदि खंगदे नुपी अदुना पाइखोंबगी
मखुतुना पाइरिबा सारी अदुदा येंगलगा हायरई मखादी दादा अदा इसल नुपिदो अइने सुम येंगबदा नंग हाइफेट सावंग सदासो माने अदुना सिमतंग सेटपिगेरा इसल असी हायरगा पाइखोंबगी ममित अदु खितंग नोखी नोखी तौना येंगलई नुपी अदुसु पाइखोंबगी मतौ अदुदा नोकनिंगबसु फावरई मागी मतौ अदुदा नुंसीबसु फावरई नुपी अदु खितंग नोकफेट तौरगा दादागी से इसल नुपीगी मानसिलक्तरेबो असिखक हायरमलगा मखुत अदुना पाइखोंबगी मखुतगी सारी अदु लौरगा मनुंगदा संख्रे पाइखोंबदु मकोकतो हाइफेट खोटलगा नोकफेट तौना लेहोई ngaihaki tungda nupi aduna sari adubu awatpa amata leitana ningthijana setlaga tholei aduga paikhombada kaurei siyarbo dada paikhombadu nupi duna setliba adu ubada khudaktuda magi mamita thoisna oina urei awatpa amata leite paksabada mapa leitre aduki matik ningthijare paikhombadu nupi duda munna yenglaga tapna changsilaktuna nason piktak tawna hairei ligla yamna phajai nangonda yamna paksare asi hairaga nupi dugi makhajaida nange tawrukpaga nupi duna kaurei dada paikhombadu gyan khanglak lai mahakna gyan lakpada nupi adu thoisna oiramdre mathanta amuk ikaijaba phorei nupi adu su khangi paikhombagi matawdu aduna masu karisu khandana hairei dada inamagi ming ligla ko bro paikhombadu ikaibana mamai adu makhada luktharei Nupiduna adoda sarisibu yarabo aigi wakhalda aingonda paktrasu ina maduda soidana pakani khale maramdi hojik dada gi matawdo nasalda yadeba asi haraga noklami paikhombadu hena ikaiba phaurai adubu pumnamak lotchilaga isaldi kariming kauge nupidu yamna ingna khumlai anju kawe dada adudi isal anjuna mateng pangbibagi thanks Kisu kai dada ado aisi hongdo ukiye ko asi hairaga anjudu manungda sangkre aduga paikhombada sari edu pek tawraga pirami paikhombadu makhutna pek tawraba khaw adu pairaga anjuda hairei adudi anju dada amuk salagi ko anju su ingna momonuk laga khumlei hoida paikhombadu harauna thokre mahakna satkibadu anjuna yenghoraga mathanta machinda tapna solei nungsiba ka sisu nungsiba jatni ko ai khangi dada nangna inamado aduki matik nungsi haiba anjusu mamai amuk lesilaktuna magi su phi singdu amuk khanba hokre bikiga thoisnagadu ngahek sum koiba chatluraga halakpani leirak machinda thoisnadu kumhaure thongal phauba thiludre maramdi leikai gi mabung mo puasingna ukhraga nungaiti haibagi thoisnana yadabani thoisnadu ngasai lerakpa sari adu makutna pairaga changlakpada paikhombana thoisna hoigi thongal da leplaga lerambadu ubada ngakpusu phawi ngasai setpa dress to phauba honglamdri paikhombadu thoisna gi manakta changsilaklaga hairei halakta ngairibo dabung adu sida kaidoro minu dabung Paikhomba nukning daba minuk ama nuklaga hairei nangna ngasai sari leirusi haibaduda aina leiruraga pibalaini asi hairaga sari adu thoisnada pirei thoisnadi karisu khangjaba nate aduna mahak nokphe tawraga hairei as adugibu aidi ngasai na dabiki ga leirure adubu leira abanina asi hairaga nuklaga lausili thoisnanadi hek pokminaba mabungni khallaga isam samna dum lobani Paikhomadu hojik biki hairakpa aduda nungaijadaba adu amuk phaurai adubu mahak hangsu hangludre tumina dum lesile ai salage asi hairaga thoisnada khitang changsilaklaga tapna hairei pamre ngo Paikhomadu mamai leithoktuna makhut animak pocket humjilaga gari manakta satkre thoisnadu ngaihak leptuna leiri Paikhombana magi gari adu thoisnagi thongalda mamai leiraga halakpada thoisnana tumina sum lepaduda thongnawdagi mangak thindok haiphet noklaga laknarei ngasai noi heroga koirubagi mondrang sanariro
असिखक हायरमलगा पाइखोमदु गाड़ी थौरगा सतख्रे थोइसनादु मखुतना पैक मयम अनिदु पायरगा चंगलकपदा सुमांग ममा बिनाना कोनगी लंगचाक चाक्तुना लेरमबदगी मचादा येंगलगा हंगलई करी करी नो इबेमा अतुना इमा दाबुंगना सारी लेबिरिबा असि हायरमलगा इमुंग दे संख्रे मागी कादा पैक मयम अनिदु थमदुना वाबगी ngehak phamungduda hibli somda paikombadu mayum yoruklaga mapagi manakta chumdring changlei aduga yamna nulukna hairei baba hidak sabirabra thoibasu machada ingna khumlei phare baba adudi pothabiro nasa sangjarukige paikombadu magi kada sangkhre बिकीदु मयुम यौरकलगा मसा मऊदु फजना नाना लुशिलगा पुलिस स्टेशन दा अमुक लग्लमी लिलीदु निमिदांगी चाक महाकना थोंगलमी चाक थोंगना थोंगना ngasai mahaka bikiga punna satminakiba sanakiba nungsiba wahai mayam adu mathang mathang ningsinglei machindasu nokphet tawna wakhalda sagatchari taton ibani luhonglesira aise nangi nakta adum leiningi नंगी नुंसी मित्येंग मखादा पुंसी सुपा लेनिंगी इबानीगी नुंगाइबा यिम्बाल अमदा तुंगी पुंसीगी लंबी सेमनिंगी वखल मरक्तुदा चाकी प्रेशर कुकर अदु कन्न कामलई मदुदा खंगबोय लाकबोय असाब अदु सत पाइसिलुई लिलीदु खंगथा थादोरई कुकर अदु मखादा पोप लौना ताकी चाक अदुसु लोइना हाइदोकले मखादा तारगा मखुत पोकलगा मनादा ता पाइसिले मखोलदु ताबदा ममा चिनसिलई ममा सोदेना इबेमा कैदौरे लिली मरै सिकलगा खुमलई कैसु तौदेदा इमा असि हायरगा अचाइबा चाक मखैदु लोसिली खोमजिली चाकसिना कैदौरिबा इमा चाक खुतना पाइबदा खितंग नातै चाहौदबदगी नानथखरे हाइमा तपना तौबा याद्रो नंगबो लिली इंगना होइबा इमा सोदेदो अमुक थोखरे ममा हेक थोकिबगा लिली दु तपना सोलई अस हेक चोपिदा दादोन मसी पुंबा नंगननिको नंगी नुंसी वखलदा ऐसे पुरा ngaurabaniदा sak ising loina toknaraba matungda bikidu station da sum leina leina tofom khangde haiduna thoisna da call tawrei thoisna na hello thoi sak charabo thoisnado school gi angang singi note semlambani madolep laga ingna khumlei chare da biki do makhol ka khara nauropna hairei thoi nangi aingonda ko buse ming yor kanuba masina aingonda ipen penjadreba thoisnado ingna machin haifet khumlaga nokphet tawraga hanglei adudi kari ko haino da biki ihe hojik khakta kawrokanu hairga अमुक कौरेब मसे चई मसा पारगा धम धम फुधरकनीको थोइसनासु मरैगा दु कोली कोली तौरगा अदो करी कौ हाइनोबा अतुपुरो ऐगी थोइना नुंसीना कौबा मिंग अमेक्ता यारे ऐगिदि अदुदी खलो खलो करी कौगेगे मुन खलो अदुदी ऐ थमगे ngasi ahing sima phachana khalage aduga hayengdagi kawragebako hojik hathu kawbodo pakcharoiba as hayeng pho amuk ngaidoriba tawrise aidi wadorida adu oirgana mayamna sodum kaunaba dada sedum kawrage yabro biki yamna nungsiba sarga hairei hoi yaye maduna bu hena pamsaye adudi dada aise phone thamage ko angangi note khara semlieba ko hoi hoi ado thamdringaida papimta tawruduna thoisna sawboy oina boy as dada haune seba amta tawroba dada talle adugi sumatam lakini as asingmagi haibaga chapek manare tawrise aina nungsire khunungsi sika asi hairaga haiphet sawboy lakna boy kitang pasinare madu khangbana thoisna na hairei ta aibu chumna thamoi da dum nungsibiyo ahenba wahi ahenba mong amata utpigenoda aishu isamak ijat leina hingningi
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯗꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯕꯤꯀꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕꯁꯦ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯗꯥ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯂꯧꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛꯄꯨ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯀꯤꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯔꯨꯝ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯐꯩ ꯃꯊꯧꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯥꯡꯖꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯣꯔꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯊꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯈꯤꯒꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠꯅꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯗꯦꯗ ꯃꯁꯛꯅꯦꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯩ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯖꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯛꯇꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯗꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯕꯤꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ
थोइसनादु नोट सेम लोइरब मतुंगदा थेंगले हाइना तुमनब लोसिलगा हगोलै ngasai pek singdu wamanduna losindiribani hojik mahak tumlamdai aduda upuda hapsilage khalladuna fi sing adu lokthorei ngasai bikina pami haiduna khalakhiba sari adu mahakna kya pambo oide bikina phajai haibaduda lerakpani adabu paikhombana pirakpa orange masudagi khitang ngurunaba sari adu asukki matik ningthijai makhut aduna tapna masada haifet insilaga yengi aduga momonok as wow khupajaside dabung se phajabaga khanba yam haine thoisnadu makhutna sari ani adu nama pairaga amada amuk yeng tawraga machinda solai amana nungsiba mana khanbiba nungsi khudol amana leikai gi ibungna bibiba khudol hayeng se ibu karamba setsige thoisnadu ngahak khallaga paikhombana pirakpa sari adu upuda hapsinkhre aduga bikina pirakpa sari adubuna hayeng setnaba haiduna fazana yansilaga thamkhre mathangi nimittu paikhomba nganta hawgatuna masama u nana losilaga pung 8 muk tarakba adwaida ngarang mahakna ngaiduna leiba khulgi lampak aduda ngaiduna leiri wakaldusu sarang naba aduki matik hengalai adubu mahak ngasidi nungsi hana phongdoklagi haibasi chapyungna leplabani adubu ngasaidagi wana ngaijariba thoisnadi kadomdagi hajin kribano haibasi khanghaude bikigi gari da tonglaga thoklakpadu ure khanghaudana paikhombadu mabukningda sawningba amusu phorukli mamai mamit gangsilai thoisnadu gari manungdagi laurami dabung ai chlamage ko asi haraga magi khajiktang chinglaga ingna nokpa minuk adu noklami magi madugi minuk adudani paikhombana yamna chakjaribasi minuk adu urubadagi ngasai kai sawning lamba khoirang lamba mayam adu loinamak kauthokre tarang amada noklai thoisna hoisu khamlamdabi adum sumdring thokre paikombadu thokriba gari aduda munna yengduna tuminna lehawi aduga ngaihaki tungda mamit adusu mapi ira chelai paikombagi thamoi ngasidi sathina kaikre paikombagi punsina hek gyan tarakpadagi mamitigi mapi sintharakpasi ngasina ahanbani sintarakliba mapi adu taithoklaga machinda tapna solai likla nang sibuta sengna magi maphamda thamoi pikrabra nahakti wakal chetpini karigumba magi maphamda nangi thamoi sinaramba thoklaba aina sakachariba asa asimadi khak oireroi haiba ikhangi adu oirabadi aidi kamdogani aisu nahak pulaikai gi salama oirabas aduki matik nungsirure nahak yaudrabadi ai hingba ngamgadaba mandi likla paikombadu gari manungda kakhatuna staring duda maraibak sauraga kapsari likla ai bunangi naphamda nungsi hana phongki gadra natraga tumina phumjinduna losin krasira phongdok lurukana ai bu leikai gi machi masalda mityeng lani yengba misak amoina ugadra natraga hojik kara kaunangang na batawri basibu pura amuk lapna kigadra nangi thamoida biki gi mafam ama chawna kansilaga dekhrabani na aina phana kan hairabasu nahakna yarakleroi haibasimadi isana khangjare paikombadu mapi loinamak tethoklaga gari thoba horaklami gari thongna wakal ama amuk laklami likla oireroi daba aigi nungsibani adubu paikombana punsigi ahanba thamoi shekna nungsijakiba misak ado nahakni haibasimadi aina nangi naphamna khanghalamage bikiga thoisnagadu gari manungda nungaina nokna khena wari saduna lagli bikigi nupi kaya bu sumba wahiwata kaya asina thoisnabu aduki matik thajahlami school phawba thilamlaga thoisnadu manungda harau minok tamna sangkhre paikombadu asa amaga loinana mahakirum aduda sangsilaklami oja mayam adu hathu tawduna magi class loinamak sangkhre paikombadu pura angawbagi mihulni matang chai hebesu khangde chade hebesu khangde magi pukningi wafam adu
हाइदोक्लगे हाइबसी चप युंगलबनी अदुबु महाकसु खंगजै मदुदी हाइरुरब मतुंग थोइसना अमदे मखोय अनिगी मरक्ता अदुकी मतिक लापनख्रनी हाइबसी मदु फना ओदुनसु पाइखोंबना फोंदोक्लगे खनख्रे अदुना थोइसनाबु कौसलई थोइसनादी खंगजदबनिना अदुम हराव हराव नोक्लगा चंगसलई दाबुंग अइबु कौबिब्रा मयाम पुन्ना हेक लेरगा रेस्पेक्ट उत्तबा यादबना सार अदुम कौई लेत्रगना दाबुंग अदुम कौई पाइखोंबना यामना लेमना हरे दिगला फमु वरी खरा सासे थोइसनादु शेयर अदुदा फमथरई पाइखोंबना थोइसनादा सुगयेंग येंगलक्तबी इंगना हरे लिगला आई नंगोंदा वफम खरा फुंदोके हैबगी नंगबु चिकना कौबने थोइसनादु खंगजदबनिना अदुम नोकमी हरे दाबुंग क्लास ले हवे याम कुइथरनी सत हाइरोबा थेंगनीए पाइखोंबदु करमना नुपी प्रपोज तौगनी हाइबसी खंगब नते करी वहाई हाइरगा नुपीगी थमोइबु नौथोकनी हाइबसु खंगब नते अदुना मागी पुकनिंग दा लेबा अदु अदुम सत हेक्ता हाइदोरई दिगला ऐसे हनक नंगी वखल अमा यामना कन्ना खल्ले नंगबु मिकु खुदिंग अदुम हेक उनिंगदना लेरे थोइसनादु नोफेट तौरंबदगी ममित अदु खरा लाउथोरकलगा ngakna yinglei paikhombadabu ikairi haibagi mangonda sukyeng hek yengdabi zara zara hek haithare ligla aina kayrak hana khalaba matungda nangbu aigi punsi gi oina ahanba nungsiba haibado oikre ai nangbu nungsire ligla thoisnadu paikhombada ngakna yenglakpa natana atei karisu hairamde पाइखोंबदु थोइसनाना तुमिन्ना लेसिनखिबदुदा करी तौरबनो हाइना सत येंगलकपनी अदुबु मंगोंदा मुन्ना ngakna yenglakpa aduda anidung hektangdi mitchanai पाइखोंबदु सत अमुक लुकथकी अदुगा यामना तपना हाइरई लिगला एगी सेंगलबु फम असे नंगना खंबिरबदी एगी नुंगसिबसे महियाले हाइना खनगनि अदुबु ऐसु नंगोंदा नम हाबदी खक तौरोय नंगी पुकनिंगी वफम अदुतमक हाइदो नंग वफम असिदा करी खले थोइसनादु हौजिक्तदा यामना तपना खुमलई दाबुंग आइदी दाबुंगबु आइगी हेक पोकनिनबा इबुंग अमदगी हेना खंदे आइबुसु नसलमकनी हेना खनबियो आइगिदी मी लेरे दाबुंग असिखक हाइरमलगा थोइसनादु वा मखा तारमदबी हौगतुना सत्रे पाइखोंबदु वफम असिमक पाउकुम ओइना पिरकलनी हाइबसी हानना अदुम खंख्रबनी मखुत अनिदु पुनसिनरगा खदांगदा सौरगा तुमिन्ना येंगदुना लेहौई लिगला आइगी पुनसिगी अहानब नुंगसिबसे नहाकनी हाइबसिमदी नंगी नफमदा खंगहल्ले नंगसे नुंगदी अन नुंगसि आइगी थमोइदा नंगी नुंगसिबना पिक थल्ले हौजिक्ति नंगी पाउकुम तारे फंगले अदुना नंगी अपामदा अदुम चचको अदुबु मतम सुप्पगी ओइना पाइखोंबना थोइसनाबदी नुंगसिदुना लेरनी करिगुंबा नंगी थमोइना आइगी इफमना अमुक हनकलबा आइना कयादा नुंगाइजगनी मिकुप दुबलाकी गेद्रनी लिगला लारोइदा आइगी लिगला की पुक्सेल मयामदगी तोंगनबनी थमोय सेटपिनी महाकना बिकीबु तराई तराई खक थादोकलो लिगला आई नंगोंदा मखा तना यितसु यितरा नंगना नुंगाइना लेखिबदुनी आइना येंगिंगलेबा असि खलगा पाइखोंबदु मपी सदुम सदुम ताना कपलमी नुंगसि मैसा खांगजबदा अवाबा हाइबदु ओइख्रे पाइखोंबदु मागी अवाबा मतौ अदु अतोप ओजा सिंगदुना उकिनी खलदुना महाखुदक्ता गारीदा काखतुना मिंगसेल लोइनमक चिंखतलगा पेना मखोल थोकना कपली नुंगसिबगी मरी सिददी नुपा हाइबा लेते नुपी हाइबा लेते थमोइबु काइरबा कप्पा हाइबसी हौनसानी कप्पासिना नुंगसिबगा मतम सुप्पगी ओइना ईश्वर महाकना सागोनदुना थाबिरकलबा पोसक अमनी ngasi phawbada nungsibagi lambi sida kaptaba miyoi haibasi atangbani paikhombadu gari thauduna asikpa chingya amada laklami mafam adugi asikpa adubu yengjeraga mahaki wakal ingjari
चिंग्या अदुदा हौरिबा उसाल पाम्बी अमगी मखोंगदा तुमिन फमलगा लुक्थदुना लेरी। थोइस्नादु मसादु इहे हैनेद्रे पाइखोंबा उबसु इकाइरे तुमिन मासु मची अमदा उंगली महाकना हौजि खल्लिबसे करमना पाइखोंबना महाकपु नुंसिरमलिबनो हाइबसिनी। थोइस्नादु मबुक्ता फत्तबा वखल अमुक्सु खलकलमी। पाइखोंबगी हौजिकी मवोंग अदुबु महाकना यामना थीना वरौबा हौरई। मागी स्कूलदा मागी मखादा पुई हाइदुना असुमना नुंसी हाइबबु ऑफिस का मरी अमता लैनदबी कौशिंदुना हाइबसि ngami हाइदुना ऑर्डर तौबनी हाइना खलकलमी। अदुगी सुमथक्ता मागा पिकलिंगाइदगी मबुंग अमगुम हराव हराव लोइनरकपनी। लैकाइगी मचल अमदा असिगुम खलहैदबा वखलोन अमबु खलकपा असिदा महाकपु अमुक्सु तुकच्चबा फावबा हौरकलमी। मागी नुंसिबा लै हाइबसि मचिन हाइद्रबसु मागी ममांगमक्तदा बिकीगा चटमिन्नबा उरिबनी। मसिमक्तदा नुंसी पामी हाइदुना हाइरकपा असि महाकपु कैसु लैतना खनबनी हाइनसु मबुक्ता मवोन मवोन खलकलमी। ngarang mangonda sari pirakpa adusu mahakpu machalda machalgum khanbagi oiraboi ningduna harauna laukibani। phanabu khallabadi loinamak phana ui phatana khallabadi phatana loinamak ui haibaduni। paikhombagi mawong sing asi phattabu oina loinamak khankhre aduna thoisnana paikhombabu waraujari machinda tapna solai। paisa paire hadunabu asumna magirum daga kausilaga yam usitana tauba lekai mache machalbu phana khandok pangamdaba noigomagi school sidabu aina kaidobagi purugani tokani ngasimak tokani nakhoigi school se aduga nangni pirakpa sari dusu huren mak handokani। thoisnadu warobana henmanduna khudakta wakhal phathaba ngamdraduna principal gi manakta satuna resignation letter pisilage haina sabyungna lepkhre। thoisnadu principal samugi kada laktuna mahak toklage haina letter adu pisilamlaga mayumda halakle। mahakna tokibagi maram asi kanadasu haide masagi achinba ama leibagini haina kanna hairami। thoisnadu ngasidi masadu phathajau haiba yadre magi wakhalda paikhombana mahakbu kaisu leitana khalli asitani। paikhombadu ngasai phamkiba dudagi machi amata lengde mamit adu mapitana punglup lupli liklabu mahakna sukimatik nungsiruriba karigino haina mathanta saije। nungsiba masak khanglubana mahak ngasidi awabgi saruksu tamlakle khalli। achikpa maphamda achikpa lamhangda achikpa ahingda hena hena chikthaba helakliba makai nungsiba mahakki maisak asisu hingalai। nungsibi magi inglaba wahai natana karigumba posak amatana themjinba ngamloi haibadu ngasi paikhombagi punsida thoklare। thoisnadu ngarang paikhombana pirakkiba sari adu hanagum amuk pek tausilaga paikhombagi yumda laklami। thoisnana leikaigi mi oibana gate ngakliba security singdunasu adum changhalai। sumang matonduda nganbiga mapuroibaga phamduna lerami। thoisnana changlakpa ubada nganbi harauna kaurai haima likla isala iro chango chango। thoisnadu pumnamak lotsilaga hoindomsa makhogi nakalda leiriba chair adu da phamtharai kaka hakchang khara nungai birabo। thoibana nokmi tawna khumlai khara phare atu isa bung si school chatrabo। thoisnadu phanna sawning labasu ahal anidu dadi mahak machet amata uthoktre kaka ngasido ayum gi thadokpa yadaba thabak ama leibana chachadre dabung dabudi haikibane। nganbina hoida isa sidi nong phatok su lepthokadabani ado isa na lakthokna lakpabu kari hainingbage। thoisna yamna ingna tapna lotchilaga khumlai indamcha dabung ngarang pot ama tablakpa ado thinba lakchabane asi hairaga makhutna pairakpa khaw adu nganbida pirai। mama nganbisu khangjadabani na adum loshili hoi indamcha pirage adudi kaka indamcha nacha amuk chacharukige asi hairaga phamlambadagi tapna hawalai। nganbina phare yauro nganbi hoisu lehaure thoisnadu mahim hek yaubaga imungi thabak sing loisinkhre। somdana
लिली दु नाकोंग द ईयरपीस अमा थिंजिलगा फोन द बिकी का वारी चिकथनरी ऐसे हयिंग वाई दातोना लुना तोबिगेद्रो बिकी मकोल नौथरक तौना अदुगिबु करिगी तौरुदुनो आइगी थवाई ओइबि नंगबु आइनि यामना चेक्सिनना खंबन्ना थमदोइनि अदुदी याम हरावे दातोन संडे निमिता कोइबा चलुसिरो अस दातोन कोइबगा लाइरी ऐसे पाव अमा तंबिगे तौरमबनी काविंगो बिकी यामना खंगिंगना करी पाउनो लिली नोकमी दातोन ऐसे इमाना लेसाबी मपुंग फारे ये साग इंजांग थोंबा हैरे अदुना युमगा पानखिद्राना पाखतले ये अदुदी ऐसो अमुक्तंग पिजौदना नुसिबि नंगना थोंबदो लिली ओइनाना पिजरोइसो ए कइगे नंगबो अदुक नुसिना लुना तौजरिबा अइंगोंदा फावबा पिजनिंगदबा लिली दो अमुक नुक्थोरई फागी तौबने दातोन पिजगे हंदको संडे सिदा लाओ नोइदरो हाइसे माने ए तली आई नुपी मयुमदगा चंगबा इकाइजे आई ngमजरोइको हो हौजिकति कैसु इकाइनेद्रबने लाक्ता लाओ कैसु तौरोय अखो इमा खक्ता लेनी बाबादी थबक अमा सत्कनी हाइबनी कैसु इकाइरुनो अस आइबु इकाइदा तौरिसे इकाइरगना तोक्सरेदना चानिंगी हाइबदुदा तौबगी वानिदा होइदा अखोई साइ नुंसिबिना थोंबसे महाव हेक्ते येंगबा लाक्थरगा लोरेदना अदुनेबा बिकीना वा अदु टेंसिलई अदुदी आइसु स्टेशन दा लये होरेन कोना मुक तौरके को बिकी दो फोन थमकिबगा वखल दा सुमना खल्ली लिली सु नुंसी थोइसना सु नुंसी करमबनो अइना लौदोरसिबो मसक अनिमक लोइना फजे लोइनमक ग्यान ताई थोइसना ना गमरोलमा नोंमगी सुम नुंसीबा निकलकपने लिली सिसु तोकनसी हाइदना कमाइना हाइदुनो एबो मागी असोइबा मतंग लेरदी हेक्ते खुदक्ता तोकनगे तोबनेबा असोइबा थिबम अमते हेक लेतेबा तौरिसे होइदा संडे निमितसिमा चथोउरगा हेंजांग हाउते हायेंग वाइ चनरोय हाइदना हेक्ते खतना बहौरगा तोकना थोगा लोरे अदुगा थोइसनादा पुरा हेक्ता वनसिला दौनी बिकी दु फागी वै करी वै हाइफेट नुकलगा थोइसनादा अमुक कॉल तौरई थोय तुमबो तुमद्रिये दा कइनो मितौ तौइदा नखोल कादबो ngasiसे खुइदौ यामना सागोलिंगो स्कूल का लोइना तोक्थोबने आई ए कइगे अदुबरो दाबुंगदो अइंगोंदा नुंसी हेरैबा अदुगी बिकी दु मबुक्ता खंगहौदना खंबलई अदुबो लोचिलगा नोकमी हेरई ए नुंसी हेरगा सावबा लोइरे अदुम मी लेरेन हेरगा लोइरबदुबो हो अदने खुहाइदो याम साउनिंगबा मी उसितबा मानबा चुमना मफम साबदा हाइदबा मागी मखादा लेरेना मागी रुमदगा कोसिलगा याम फावबगी टाइपता बिकी दु साउनिंग लई मानगा दुमाइना तौरिरो अदु ओरेदी मा आई कनानो खंगहन बतारेदना आइगी थोइदे उसित्रदि अस दादा अदुमाइना तौगनो खनसिनबा पामदे बाई यादौबो इना याद्रगा लोइरे मानरुनो हेंदे हिंजिलादी ए हेरके बिकी दो तात तौरई थोय नंग आइबु थादोकिनुको आई नंग याउद्रबदी हिंबा ngamलोय ता आइने सुदादाबु यामना नुंसिये सुखथा थादोओये बिकी दु मबुक निंगदा हराउजरई असुमना अनिदु ngaiहक वारी सामनारे अदुगा थमनख्रे पाइखोंबदु ngasai makai nungsi maisak na ngauduna lamhangduda phamba yaba phamduraba matung thenglaba kansida mayumda hanjilaki mahakna sanglakpada mapadi tumnamle adubu mamadi imungda phamduna machabu hanjilakpa ngaiduna lerami thengaida abung nangbu kadaida satlobano mamagi makhol tabadudadi paikhombadu pumnamak lotsilaga khumlei ima aido imanaba magida chakchanaba ma yaujarure aduna khara thengdokre phone sumai yauromdre machana nongmata oidaba ngangdabana mama dusu thajarami aduna karisu khanjindana haireklami sakchu sare hebna tro abung hoima babadi tumkhrabo tumkhrabani
चलो चलो नंगसु थेंगी पोथाजरु होइमा असी हाइदुना पाइखोमदु चटबा हौई अदुबु तुंगदगी ममाना कौरई अबुंग पाइखोमदु चटलंबदु लेपलगा ममाय अदु ओनसिलई इमा नसाई लिगला लांबनी नंगोंद पियु हाइदना करिनोमा पिरंबनी इमाना नंगी कादा थमंबनी पाइखोमदु करिनो हाइना मबुक्ता खल्ली अदुबु खनबदा निंगसिंग बथोक्त्रे अदुना मथक्ता मागी कादा कैसु हाइरमदना सट काखतकी मागी कादा हेक यौबगा टेबल मथक्ता लेरिबा पोट अदु उबदा पाइखोमदु खरा मखैदि दुम खंगले महाकना पीखिबा पेक अदुनी हाइबसी मदु उबदा पाइखोमदु थमोइदा अमुका हेना नुंगाइरक्त्रे तपना चंगसिंदुना हांगदोक्तुना येंगलुबदा महाकना नुंगसिना पामना खंजकिबा सारी अदु ओइरमी पाइखोमबदु खंगहौदना ममितगी मपी सिंथरई सारी अदु मखुतुना हाइफेतंग थांगतलगा मपी सिंथना येंगजरगा नासोन पिकना सोलई लिगला नंगी दफमदा आइगिनी हाइदुना पोचक मचा असिम खक्ता फाव थंफम लेत्रबको ngasi nang na ibunung sibidrabasu lekai nabung ni khanduna masimatangdi harau setlaning bane nangi thamoi set pa adu bane aina haningai letna thagatli ligla aigi thamoina lising la kairabasu nangna khanjariba maki thamoi di kaidana bu hono ko aigi samsamba khudol asina नखोई अनिगी मफमदा खुरौ ओइगदबो ओइरबदि आइगी इनाक्ता सम लेंगद्रन लेजरस पाइखोमबदु मपी पुंबा लोइना तैथोकलगा सारी अदुदा हाइफेट नालगा सोलई नंगी मपु ओहनगे खंदुना हराव लेजरकबनि अदुबु नंगबु मिराय बिरकले इंथोक बिरकले नुंसिबने इंथोक बिरकलबा आइगी पुंसिगा चप मानरे अदुना पाइखोमबदु महाकना पामजना लेखिबा सारी अदु मागी ड्रेस हाफम उपु अदुदा यामना चिक्सना हापसिनदुना थमख्रे अदुगा वखल नुंगाइतना फमुंगदुदा लोंगने हिपथरे महाकना नहालमुक स्कूल की फाइल दा नपलंबा थोइसनाना 12 लोरक पादवाइदा कापकिबा फोटो पासपोर्ट अदु पुथुरक्तुना मखुतना नुंसिना नालगा मपि इरा चिंदुना नुंसिना येंगजरी लिगला नंगन दाबुंग हाइना हराउने यातोन तमक उरगा नोक्तुना कोबदो दाबुंगना कैदोंगदा कौबु ngमगनी हे बथाजदिए नंगी मदुगी खुनोक्तो ऐने यामना चक्सैये ngौजैये ऐ तगे ओइनिंगी लिगला नंगबु नुंगसी हाइरुबदगी हौजिक्ति इबानी थेंगनबदा खौतक चनरनिको आइबु उबदा नोक्लंबा मिनोक्तुस अमुक हना नोक्लकलरोइको ऐसे अरेंबगी नंगबु नुंगसी हाइजरुइदा नुंगसी सुक हाइरमदबी नंगी नुंगसीबी मिनोक्तुदा अदुम येंगजरगा पुंसिसु पलेलमगदबने लिगला ngasidi नंगी दमक दाबुंग कपलिए थमोई शोकना कपलिए अदुबु नंगदी मतम सुप्पगी ओइना नोक्तुना तलयुको नंगी महौसागी मिनोक्तो अमुक हना उबा फंखिद्रबसु नोकली नुंगाइरी खल्लगा दाबुंग से मतम चुप्पगी ओइना लेन खगे को लिगला थोइसनादु nghan makhaydi nganta hawgatuna imungi tawgadaba thabak pumba loisilamlaga magi mathau school chatnaba haiduna yamna phingzabani nana kezabani adubu ngasidi hanagi mong aduga iman manadana kaishu mong hadaba matau aduda mama binana hanglaklami ibema nangbu ngasi school ka satloidro thoisnadu khumde magi mathau kitchen da hinjang semliba adu adum tawruga lei binana amukasu hanglei haima tadro nangbo school ga satloidra haibane thoisnadu handakti tapna khumningda khumlei chatloima
Karigi Thoisnado Pumnamak Lotchilaga Kumlei Ima ay matam kradi school se lepki khale bina ngakna machada yenglaga kaido bayawroki bima kaisu togdi ima matam kitang pothage tobuni adugini asikak hairam laga thoisnadu mahakna semliba henjang masal singdu loireduna chakhum lomda mai onsinkhre mama binadu ngahak tumina yengduna lei adubu hanglubda kanaba phanglaroi khangladuna makha taramdana mapalomda thokre Paikhom ngarang ahing wakhal nungai tabana tumthaba yadrabani aduna ngasidi khara thengna hawgutlaga yamna tanna masadu iro maithajaduna mahak school da satnaba thoraklami nahan khai mana hek ngaiba lampak adu yobada gari adu hanagum kitang matai amada theijinduna khamlaga tuminna phamduna lei ngahalmuk thoisnana maga thingnakiba mapa aduda yengjari ngaireroi nangbu ngairubagi kanaba ifamda leitre Paikhom badu tapna gari adu thoduna satkre mahakna school yoruklabadadi thoisnadu leramdre adubu mahak thoina khanjinde magi mathau tawduna lei fanna thingsilaba class mathang tongnaраklaba adudadi Paikhom badu ngasigi thoisna lakpa udri haina class singdu loinamak round chatuna oja sing adu check torami adubu adu phawba lakpa udre Paikhom badu wakhal amuk waba horuklami panthaba tawdana principal samugi kada laklami Paikhom bana changlakpa duda samuna taram kauruklami sir lengsin biro Paikhom ba yamna lemna phamtharai adubu haujikmak hathu thoisna bu hangbada phajadaba khara lei khanduna Hana nakoinana ingna hari sir school sigi oja singse aina sum yengjabada loinamak mathauda pukning sangi lairikta thawa yawi aina makhoibu mayambu loinamak respect tauji thakatse samuna sarna budi takpiri ado oja singse makhoigi salary se khara dang orabusu hengat haningba yawbu male sir Masi sarna muktang khantha bigidra Paikhom badu bhap taraduna ai athubada sinnaba honazarage Paikhom badu wa makha tarke haina maya kathokpa horakpaga principal samuna sat haijilei adugo sir sarga tana jadaba yadaba wafam ama khaktanga lejere sir kari khanna sige hekta haibiyo sir aikhoigi chemistry subject ki teacher miss thoisnado ngarang matam khara pothajage haidana resignation letter pisilami wafam adu tabada Paikhom badu principal da munna yenglaklami mahakna hangi khanna lakibani adubu principal aduna harakliba wafam aduga manare wafam adu tabada Paikhom badu ngakpana suluikre samuna makhas thare aina phanakana hangbani khamjabani sir adubu mahakna yadre masagi achinba khara leire herami sir Paikhom badu wadu tabada tuminna mangduna leiri thoisnana adumna tawrkani haibase magi wakhalgi wangmadani masipumba mahakna soihanbani thokhanbani haibase mahak samabukta munna khalaklami sarna suhenna khangbiramgani mahak si school asigi waina satra singna khwaidigi pamjaba oja amani mahakna toki haibase school asigidi yamna sauna mangjabani aduna sarna muktang munna khantha biragadi principal na hairibadu mahak khajikti tai adubu munna kupnadi tasinba ngamde hojik Paikhom badu sathina nungai jadrabani principal samuna ukini khangkini khanduna yamna wana mahaki mapi du thingatuna thamjaribani aroi boina yamna wana pumnamak lotchilaga hairaklami sir efanaba honazarge Asikak hairam laga Paikhom badu yamna khonglei thuna magi gari manungda kakhatuna mingsel loinamak singkhatlaga mahakna hek tawba starring duda makoktu ngarga leiri mapisu tana kapsari wakhal su kari khangani khanpham khangdre ngarang dagini mahakna kari mata saba thakba yaraktribasi
asuk waba misak si chumnagi khangbata natana mabu waroba manba mataw aduna amuka henna langtak naribani gari adu start tawduna thoisnagi yumda direct laklami Paikombana gari edu thongal da khamlaga thoisnagi mayumda sanglaklami dawya bahai kedra tancha bahai kedra mama bina dusu thabak ama chatkadabagi loishinba loirduna thokluklami binana paikomba ubada yamna harau harauna kauruklami haima abung nangbu sida laibro paikomba su suktak torumba maksilamba maithong adu lotsilaga nokmi tawduna kumlai imabo ai ligla amuta unazagena hoi imungda lehobani ima bokti kadai da satpi doino asida marup ki paisa amutang pithoge tawbani binana yumlomda onsilaga masabu kauruklami ima boksu amuk chalukige ko nachal tholani paikomba yamna ingna hoi mabo binadu thokre paikomba du sumangda makwang metladuna mamai thongalomda yengladuna leiri hoisnana thoklakpada paikomba leptuna leiribudu ure Paisna du tapna thuklaga mong hadabi mora ama tharga hairi dabung sida phambiyo madu ubada paikombodu mabukta nungaisade hanadi dabung laira phamsi khochi haiduna noktuna adum hairabani paikombodu noksu nokte yengsu yenglakte magi thokpa ama adum lei ngarangi mahaki mawong aduna hojikti ani asigi mari asuki matik lapnakhre paikombosu tapna kakhatlaktuna phamtharei ani du ngai hakti tumin leinei thoisna su yumgi phaklang du da haiphet nga tharaga tumin na lepli paikhomba du tapna ngang ba horei ligla karigni school laktribadi aduga toklagi haidana letter pisilami bana karigi thoisna du tapna khumlei dabung ai matam khara pothaki ge Migi makhada tawbasisu ay pamaktre. Thoisnagi du kochi amasu kotli mising miru oibana paikombana khanglami adubu adum ingna tapna khumlaklami ligla hoi nangna wai pothage haiduna asingba khanba oirabadi nangi apambada dabuna kaisu thingbangamu pumnamak nangi apambani adubu madudi natabida chumnagi aina nungshi haina phongluklugi waragadi nang madu mari tawgunu thoisnadu khumde tumina adum lei ligla aigi pukningda phorokpa nangbu nungsiba adubu chinba lana nungsi haina phunduk sakibu khaktani maramdi ai nupi koirapti aduna nungsibigi maisa khangba ngamdi kari karamna nupi amada nungsi haigani asisu ai khangdi Thoisnadu paikomba pairap yenglei paikombana adum makha tare aisu khangi nangi nungsiba nahaki nungsinejaba lei haibse nangi nasilmakna haidrabasu nangi nawongna natawna adum bhaptai madu khangna aina karigidamak nangbu nungsi haina phungdokkibanu haibse nang khangningbra asi haiduna paikomba thoisnada yenglei thoisnadu handaksu kari amata khumde magi lefam thokba adum lepli Paikombana yamna ingna lemna makhatare hoi chummi mayam gi mityengda nang aise lekai amatani nang se egidi lekai gi salamani adubu aigi punsina paikomba gi punsina hek lerak padagi aigi thamoida ihan hana nungsiba phawkiba asengba nungsiba do nahakni masimatang Nangi napamda khanghaningba uthokningkibagini adubu nangna ngarang dabung aigidi mi leire herakpada nungsiruba kaubanina aisu nungaitabadi phawi adubu makha tana nangi napamda nakoi anigi napamda yetki hebadumadi khankiba leite ligla aigi nungsibadi phangdaba yade aigi oidaba yade haibagi wakalondo engunda leitini ligla Supnagi nungsi haibu wahai asemakak phongdoklubagi nangna aibu aduk hakna warobadumadi
चुमदब्रा हाइने खल्ली लिगला लिगला दो हौजिक्तदा पाइखोंबगी वहाई सिंदु तारबा मतुंगदा महाकुपना मुन्ना खंथरे चुम्मी पाइखोंबना हाइरिबा वहाई सिंदु अरानबा अमता याउदी नुपा अमा ओइना मागी थमोइदा फाउजरकपा नुंगसिबा दु फोंदोक सखिबा खक्तनी हंजिन हंजिन माबु तानरकपसु नते येलकपसु नते मसिदा महाकना पाइखोंबबु अदुक्कि मतिक वारौखिबगी मरम अदुसु मथक्ता पाइखोंबना सिंदोखरे हाइबदि पाइखोंबा करंबा मतमदा करंबा मतांगदा नुपीबु नुंगसि हाइना फोंदोकनी हाइबसि खंगदे हाइना पाइखोंबदु फमलंबदगी तपना हौगदक्तुना लिगलादु येंगलक्तबी ममा एदु थोंगा लोमदा येंगलगा यामना चिंगलेमना हाइरकलमी लिगला नंगना एकी फमदा लेरिबा नुंगाइतबा चिंगनबा पंबा कोकनबा नंगी लेकागी नबुंग दाबुंगना वफम असिमतंगा थमलमगी हाना ममांगदना ममांग ओइख्रबसु ngasi haiba namit asidagi nangbu hanagum egi isilmakni haina khallage nangi apamagi wangmada amuk hana ilepna roi ligla masidasu aibu thajadri bra ligla aise matam amagi nanga lunya dunata lagliba nangi dabung duni hawjiksu ahongba mata leitri ligla hongliba haibabu lekagi ichal nangbu मिजेंगी वांगमदा थमलोबा असि खक्तने लिगला लिगला दो हौजिक्तदा महाकना वारौरंबा नुंगाइरमदबा मयाम अदु लोइनमक मांखरे अदुगा खुदक्ता इंगना ममन मिनोक अदु हानगुम नोक्लमी दाबुंग आई किसु खंद्रे पाइखोंबसु इंगना अदुम कुमलई लिगला नंगनि स्कूल दगी तोखिबदा ओसा सिंगना नुंगाइ हौदे साद्र सिंगना नंगबु सोलौइ मसी खंदुना नंग हानगुम हयेंदगी स्कूल लाओ मदुना नंग एबु ngakpire nabung amagum khali haibado aisu khalake thoisnasu warobu pumba loina mangkhraga ingna khumlei hoidabung paikhombadu haujiktada mahaksu kitang ingtharai fare adudi aisalake thoisna hanugum momonoktuna khumlei hoidabung पाइखोंबदु तपना यम अदुदगी थोक्लई सतना सतना मबुक्ता खंजै लिगला नंगपु नुंगसिबे हेननबना ऐसे ngaurabani adubu mityeng lana yinglubana hojikti maisak simak adom punsi supagi oina khangba tabani khanghaudana sintharak liba mapi edu tapna taithurai aduga mahak magi gari dakaduna thaukhre thoisnasu wakalda paikhomabu warau jaramba adu loinamak mangkhre aduga hanagum paikhomabu ngakpikre पाइखोंबना हाइरंबगी मतुंग इन्ना स्कूल अमुक हन्ना जॉइन तौरे हानगुम चांग नाइना काबा हौख्रे लंबिदा थिंगनबदा अनिदु कौनरबसु खरा मखैदी खौतक खौतकती चानरे नोंगमनिनी सम हौजिनखिबना संडे निमितनी अयुक्ता लिलीना थोइसनादा कॉल तौरक्लमी इनमा युमदा लेब्रो लये अखोइदा लाकेरा हौजे करी लेरके लिली दो इकाई रबसु इकाईना महक हाइदुक लगे खल्लदुना अमुक मखातारे इनमा ngasiदी दातोंदो अखोइदा लाकनी हाये इमासु लेतबा अदा इथंता तनबा इनमगसु सखंगना हनगेना तौबनी थोइसनासु लिली सी चावरे लेसाबी फारे हाइबसी खंगी मतमगी सनबी हाइगद्रा अदुना थोइना ngang बसक तौद्रे इहे हानसु हरक्तबनिना आईदी सोमदा थबक अमा सके तौरमबनिन हे अस इनमा याम लुब थबक नत्रदी कोना सतपिरोबा आई थंत लेबदा यमसिदा कमाइना माबु थोइसनादो खितंग हाइबदा दुम ज्ञान तारबनी अदुना थोइना मखा तारक्त्रे होय होय फरे फरे आई लागे अदुनेबा इनमा अदुदी लाओको थुरोको इनमा चाकसो थोंमिनसेबा होय होय अनिदो फोन थमनख्रे थोइसनादो महकना आदा सतकनी हाइबसी पाव पिरमगे खल्लदुना बिकी दा कॉल तौबनी अदुबो मतंग सादा हाइगद्रा कॉल अदु पाइखलक्त्रे पुंगनगा थिंजिलक्पगा हाइगद्रा थोइसनासु बाथरूम चंख्रे अदुगा लोइसिनबा हौख्रे सोमदसु
लिलीदु मागी दातोन बिकी लाकनी हाइदुना पुमनमक निंगथीजना सिलंगलमी मथेल सिंधु करी करी तौसिगे खल्ली रौसिमना फजना ताउथोगा खामेन असिनबगा थोंलगे अदगी पेंगबा सिमना हवाई थ्राक्सिगा फजना अमा थोंलबा हवाई मंगल अतिंग बसिमका चवाई सिमगना फजना इरोलबा अदगी हवाई मतोन खरा सिगा योंगसाक सिगना फजना सिंजु अमा तौबिरगे अतैदी करी करी वालिगे नोंग फातुक लाकपा दातोन से मकुचे सुथतनगे खंगनी मचिंदा मुरुमुरुम सोंदुना ममो नोक्सरी इरन बसे मोरोक खरा साहनगे खंगनी फिल्म द कैदा हेरो न मोरोक साबगी एक्टिंग दो यिंगनिंगेबा होरेन दातोनगा मोरोक साबगी मपीगी इरा चेलगा गना चिंखतपदो खंगु हेक उनिंगिदा लिलीदु मोमो नोकना थबक सिंगदु सचत लोसिली सोमदा पाइखोंबदु ngasi Sunday ni aduna mahaki family sing adu puraga tur masa amasat ki haiduna loisili mapaga mamaga su loisinba loireduna gari manung da phamlaga leikre paikhombadu wakhalda hojik thoisna bari kawba leitribani ngaihaktang mahak nungaina wakhal leita jade adubu penthokpa kawthokpa oina yumda sum leisilabadi wakhal wasinba helai haiduna thawoina chatlibani paikhombadu mahakna khwaidigi setkanba formal pant to grey masugi amaseli black figure shirt ama phikha namlaga red black machugi leather belt ama fari black shoe amasu tongli masamdu pulap oiromda tasilaga yamna tanan hatli black shirt gi mathakta langtrik langba yamna su thadaba white machugi figure dress coat ama litli black masugi sunglass amasu manungi phurit adugi mathaktuda thetli hek yengbada mitpik thali awatpa amat hek leite yenglu bo khuding mitpham hongningai sukoi oide loisinba pumloi loireduna paikhombadu oi thangba makut nama do pocket ta humjilaga ye thangba makuttuna gari gi so do paiduna thuglai gari gi thong adu hangdoklaga manungda phamduna leiriba mama ga mapa ga da yenglaga ima baba chalasira thoibana chasi nganbisu ima ge bung yare chalasi mama mapa ki wadu taraba matung paikhombadu gari start tawraduna thudurai gate leiriba security singduda mayamdu phajana sinaram laga thauba horokle miyoi bagi daw haibase dawni paikhomba hoki gari aduna thauba horokpaga thoisnaga mahaka hek thingnaba lampak aduda thoisnadu yamna nana lusilaga satuna lerami ngasidi thoisnadu school satpamakti nattabanina saridi setlamdre chakchaba oi kari oi satpanina lesabi masa singna hegek satpa zero mukada higok machugi achapi phanik ama setuna yellow machugi to purit ama litlaga masamdu ningjol yauna thadoklaga mayai wai oirapna punsili white machugi chuni macha amasu ngaksamdu yetlaga maton animak maninglomda thadaraga satli thoisna su ngorok ngauba kusududa setliba fizol singduna amuka hena leiteng hapli mama nganbina thoisna ni haiba khangleduna machada hairei abung ada setliba se ligla mali amukta khamkho paikhombadu tanna mama ki athang matung inna ligla gi mapa adwaida gari du khami nganbina gari gi mingsel adu leitharaga makok thindoklaga kaurei ligla nangbu kadai deno paikhombadu thoisna gi ngasi gi ningthiba se yamnadi yengningi adubu yengleroi khanna yengdre thoisna su leithurakpada makhoi oirambatuda mahaki hek ingna nokpa minok adu noklaga khumlai indomsa mamu hoide chaluge tobane lao indomsa thinbiramage yarani da indomsa ai adum lakserage paikhomba mama da unsilaga hari ima yare chalase thoisna su nganbi supuna paikhomba de yenglai paikhomba du thoisna da unsilaktuna noklaga hari ligla iman sumsamna haibani saunuko adudi ekhoy amu chaluki asi haraga gari du start tawraga thokre
पाइखम्बना खंजब वखलना महाकी नुंसिनब नुपा बिकीना थिंदोइनी हाइना खंजबगिनी गानबिन हाइरई कयाम कुइने के अबुंग सथिन बिरंबना फबनी इमा यारे अदुम चलसी सोमदा थोइसनासु करिमता खंजिंदे अदुम मासु लाई लिली की मयुम यौरकपदा पुंग मापन मुक्तारे लिलीना फजना होनरंबा मयाम अदु उबदा थोइसनादु नोकलगा हाइरई याम वाना होनरिदा अंगांगसे खंगदे दैनमा पाखतपसु फावे पाखलुनु अदुगी सरुक फजना वखल ताना कीरगा लेयो ब्रेन अमुक हेना ngaujनबा असि हारगा अनिदु नोकलमी ngahak wari watai saraba tungda lili hoigi thongalda gari ama khambagi makol tarei aya inama la mani kamai tongni chaloso kusin birudo inama punna thokminase ithanta ikai nu he kisukai de nang tho inama iron base losin biramage phare inama adudi ai thoge ko aduga pusilake hoi lili du harauna mapal da thokre thoisnana iron ba du mahut silhore Lilina Biki ki gari makol aduda mapanda thuklaktuna kausilai yamna harauna momonoktuna taram kauruklami Daton yaurabo Biki su ingna nokmi tawduna heriklami yaure adudi changase daton hoi ani do punna manunglomda changlai manungirum ahangbaduda Biki bu phamhallami aduga Lilina tapna ingna harai daton ngahak phamamo ai haimahi semake semrano yarni ayumdagi thaklabani adu erasu nungaiteba kainoma semake aduga ikho inama amasu khangna handoini asi hairaga haifet ingna noklamlaga lilidu manungda sangkhre toisnagi manakta laktuna tapna phamtharaklaga inama lakhore adudi kaino khara semro aduga pirudo Chakse inama lusin birake as inama ainadi inama ga sakhangna hange tawraga bunna haimahi piminaruse haima horen adum khangna dawlere dubo adu oresu hana khangno haiba hoi law Lilina makuta haimahi glass ahumdu tray amada haplaga punna thoisnaga laklami Bikina phamliba ka aduda anidisu punna changsilai Thoisnana hana yinglude adubo hojikti ka aduda punna sanglakpada thoisna Bikina phamduna leiribudu ure madu ubada thoisnadu khanghaudana sap leptuna lei thoisnana leiribadu Bikis ure khanghaudana mahaksu phamlambadagi phuk hogolei aduga thoisnada munne yengduna lei anidu ngai hakti mamit kupnadabi ngakpa amaga loinana munne yengneraga lei Bikina yamna nason pikna machinda solei thoi thoisnagi mitlu adu khanghaudana mapi tapna sintharai adubu thangnaba mi kupta mahaki machal nupi asigi khallubada mahakna ukrani chingnakhrani haiduna makhut oigi khunam aduna mapi sing adu sat nanthoki aduga mamai adu lukthaduna makhada yengduna leikhre karisu khangjadraba isam samjaba Lilidu anidugi matawduda ngakna hanglei daton ekho inamaga hanna khangnabro Biki du gyan khanglak laktuna latli tawduna khumlei wadu haiba loidringai thoisnana haidura kadra khanduna pakhatna khumlei khangnaye moi lekaida agi imanabi ama leiye moide sum chatpada khangbanida adudi aine sa khangna hangena tawrisidi hanana adum khangnaraga leramene asi haiduna Lilidu noklami aduga mana purak pahi mahi adu table da thamlaga ama lauraga Biki da pirei daton se Biki du tapna lawi adubu mahak haujik tarang amada pura leirabani masadu gyan ama ita tajadrabani
mamit adasu mapi ira chelabani mahak ngasi thoisna gi mamangda aduki matik ikai besu phorabani mahak su tuminna makhada adum maruluk tharaga laikre lilina tuminna leptuna leiriba thoisna da onsilaga haire inama hanasu khunarabani na mingnung taknadrasu yarabo thoisna du pumnamak lotsilaga tapna haire lili mingdi khangdriye aina chunnuta sakhangbani wahi atu tabada biki du thoisna da hangatna yenglei adubu thoisna de mangonda yenglamdre atopa nakal amada yengduna lerami magi matawadu da biki du fazana gyan tana khangle madudi thoisna na mahak warawre haibase lilina haire inama magi mingna biki kaubani hojik manipur police department ta sub inspector oina leibani aigina daton asi haiduna yamna nungsiba minok ama nuklami thoisna du madu urubada mahak leiba yaraktre aduna wa adu thidore haima aidi ikaw kawe hinjang thangatlambane kasilamani noi aning hek wari sawko asi hairaga sat chenboy lakboy tawduna thokre bikisu thoisna na thokibaduda tumina kishu haijaba ngamdana yengduna lehowe lilina bikida nokphet tawraga haire eko inamase yamna phabani yamnasu chambani masaksu yam phasabani bikidu khumde adum tuminna phamduna leiri makhutna pariba haimahi adusu thakte hojik mahakari amata hainingdre thoisna na khalamgadaba wakhalon atutani mahakna hojik khanduna leiriba lilina kaidaroge daton tuminna dum unglaga leiridubo yam hainadrabo eko yimse bikidu handakti khumdaba yadaduna tapna khumlei kishu tawde asi tamak khumlei somda thoisnadu sakhumdadi sangdraduna mi kana su urodaba maningi yenakhagi dari duda tumina phamduna kapsari mamit adu mapitana pikthalami dapiki aida nangbu yamna thajabane nungsibane nahakna pumnamakni haina kanjabane nangi asada punsi ase harauna leijabane nangi wakalta kanjabane duga asuk chawbanam thak ama senglaba amakpa yaujadaba aigi famda tawbirabako nangini haiduna senglaba thamoi asina asa kaya sagat chakibane ngasidi ai thamoi kaina kaple da biki ai thamoi sukna kaple nangi nungsi bai chakna ai omchakna re da biki hojikti aina waroba miyoi singi manungda nangsu ama oireko asumna tawramgani haibasimadi aina mangda phawba mangdudabane aina nangbuta thamoi sekna nungsijaba oiramle nangnadi aibu thamoi yaudana chinbal tamak nungsiba oiramle hojik aina tawgadabase karino nungsiraba nangi maisak khangbana pharibra natraga nang tabu thamoi sengna nungsijariba panglabi agi ichalnupi asigi ningjaba thunganbana pharibra thoisnadu mapi loinamak tethuklaga aibu thamoi manung yawna nungsibibisu nattaba aduga aina agi ichalnupi dagi nangbu manba haibasisu ai ngamloi nanga oina lapnaba aigi punsigi wakhal oirage thoisnadu kapaya bakaplaba matungda chakhumda sangduna saktamai onslei adubu mahak tumina wadi maset amata ngangkidre thawai nungaita thoisnaga bikiga du tumina sapham thokpa adum jari khangjadaba lili du haraubana punglang langami somda paikhom hoisu tur mafam du atei singda chatluraba matung leimramda laklami paikhombana mamaga mapaga bu makut samiduna punna puraklami ngahak mafam adugi phajaba singdu yenglaba matung hannaba haiduna garida kakhatlami paikhombana mama mapa gari manungda ningthina phamhallaba matung mahaksu garida kage hek tawbaga magi mamang maktada kanagombi ama chatpadu urei paikhombadu hangdoklamba thong adu tapna thingjilaga uriba nupi adugi manakta gam chengsilaki aduga
tungloomdagi yamna chinglemna lumlum launa kaurei. Anju. Anju su kaurukliba adu taraduna mamai tapna leiturai. Masu paikomba ubada khangning ningsinglatuna. Dada. Paikomba du noklaga. Anju. Kaisutlabuno. Dada. Sida imanabi singa punna koiba sumlaambane. Namanabi singdi kadai. Anjuna makut adu side amada thillaga. Tu. Dada. Asida lady singse. Anju. Wa amata haisikiba. Anju noklaga. Yaniye. Hekta haibiyo dada. Anju. Ibani mukta. Chikna famina duna nongmatang unasiba. Anju du ngakna yenglai. Magi angakpadu khangladuna paikhomadu tapna amuk makha tarai. Anju. Yamna tangai makphataba. Wafam amagini. Aibu chinnabrane. Adu uragana namanabi amaga punna lakminawo. Anju du paikhomagi senglaba pukning matau adu yengbada dum khangi. Aduna mahakki wakhalon adu karino haibisi khanglage haina khumlai. Hoi, dada. Ado kaidongaino. Matamdi ama hekta yai. Nangna sangba numita. Fare, dada. Adudi hayingse pung 3 adwaida unnerase. Yam nungai reisal. Adu nangi number do amta harkira. Anju su kaishu chingnadana adum noklaga. Hoida. Asumna Anjuna paikhomada mahaki number adu piraklami. Haujikti paikhomasu harauba minok amaga loinana mayumdomda halakli. Mayam adu nungai bayaw nungai tabayaw togduna chak chaba adusu adum loisinkhre. Biki su gari adu thoraga satkre. Thoisna su halakle. Thoisna na lambida lakpada Biki du ngaiduna lerami. Thoisna du sauningmusu phawre adubu mahak migi lekai adugi sumathakta pausi Lili na muktarabadi masu thamoi kaigani khanbagi tumina lesile. Biki na tapna changsilaktuna hairai. Thoi. I'm sorry. Thoisna du kaishu khumde adam tumina magi satham thokpa adum chatli. Aibu ngakpire rudra. Thoisna du handakti khumlei. Da Biki. Engunda yelano. Nangse pharabusu phatrabusu isal nupi ke khangnaba nupane. Mana khangkhraga phajadi. Yare chatpiru. Wasi swaida dum tensilase. Thamoi manung yongna nungsibidaba. Nangonda aina warabu kisu lete. Engunda makhatana unsinbirano. Aina phajana haijari. Aigi sinupido yamna phabane. Asikak hairamlaga Thoisnadu thuna prap chatkre. Haijabagi wani Thoisnadu thamoi sathina kairabani. Mahaki thamoina aduki matik Biki bu waraurabani. Yamna thina tathi tathisu ngangningbani. Adubu wafamsi machal nupi Liligi thamoigi khalaga tumina prok chakpa makai khangjabani. Mahak Biki gi number adusu khudakta blacklist ta hapsinkhre. Aduga mapi ira sena mayum dhalaklami. Biki sunga haktumina leptuna nungaitana yengjituna lehawi. Haujik Biki gi wakhalda asumna khalai. Magi oinadi tasingba nungsib haibasi karino khangde. Arepu wakhal leite. Lilina kayam nungsiba. Thoisnana kayam nungsiba haibasisu magi pukningna arepa leite. Aduna haujikti mahak Lilibu oina adum nungsirage. Magi damak oina leplage haibasi khalakle. Biki du yamna hena phattaba misiksu natte. Matam siki ngahaki oiba wakhalgi oibanara natraga irang langjaba oibagira khangde. Mahak nupi khara koizabagi wani. Adubu mahak haujik Lilina mahak nungsijaba asi khanglabada Liligi damak leplage. Thoisnagisu magi apambada dum tawjakhrasanu haina khalai. Biki sumayumda hankre. Anjudu mayum yauraba matungda magi kada tumina famduna wakhalda khali. Karigino dapai khombana aiga hing unasi herisibo. Mahaksing sai magi matawdo thamoi sokpadi male. Aduga mase afaba misakni hebesimusu magi mataw aduna adum khangi. Anjudu ngahak khanba yaba khallaba tungda sor ama sangna hondoklaga tapna solai. Amabu oire hayeng unarage. Aduga magi pukningi wa
हाइनिंगलिबसिंदो लोइनमक खंगलगे थुइसनादु मयुमदे हेक यौबगा महाक तुमिना फमुंगदा हिपलगा लेख्रे वखल नुंगाइतबनसु महाक फुंबंगनरबनी अदुबु कपलरोय हाइना खंदुना फनकना फाजिनबा होनजबनी हेक्ता ngamde asengba nungsiba oibanara tarai tarai maisak adumadi mutpa ngamde thingjilaklaba ahingdudadi mahak tumina phamduna thajamabu yengjaraga mapi tapna tapna sinthajari machinda tapna solai pakhang lei sabi kayagi ngawna pham oiribi nungsinungon kayagi seithana pham oiribi inglabi thaja nangi thabal mangalda nungsina harau minok tamza pham oiribi ita thaja ngasidi nangi sakpambu yengjaraga kairaba igi thamoise hena hena maisak oirire nungsibadi chama chamani adubu nungsiba amakhak oijabada aingonda asuknam thak tobiramba aina nangbu kayada thajaba maisak ase phangnabaro isam samjabi aigi ichaliligi laibak phabani mana maisak ase khangba ayengbadi ngamloi magi mahut senduna aina oina maisak ase khangjarage thuisnado kapayaba kaplam laba matung mahak amuk changduna phamung de hipkhre mahak mikup amatadi tum thaba yadre ahingduma asumna sum haukhre mathangi nimittu thuisnado yamna hainingda school da laklami ngarang degi di mahak chaksu maru amata sadrebani adubu mama ga mapaga na hanglabasu isu tawdi haina khumlami thuisnana school da yorokpdagi magi mataw adu hanaga iman manade aduna ilizana hanglei maduda thuisnado lotpagi lotpa adum lotle kanada su mahak maramdu haidre tuminna mathanta phumjinduna adumak thamkhre paikhomadu magi room adudagi CCTV da thuisnana class angang sing larik tak libadu yengjari yengloi hainadi fanakana khanjabani adubu hekta ngamde thuisnana magi awaba mataw adu satra singduda mami amata tahanba yadabanina momonoktuna leiriba saktam adu ubada paikhombasu matomta nokmi tawjei paikhomadu mabukta khalai likla nangna adu ningthi sariba nangi ingna momonoksaba aduda aina suk thawai tana yengjaningliba karigino yengli makai penda binangse aigi punsina karamba matamda nangi mami asibu muthat pangamgadake thuisnagi computer mamaida tariba saktam adu jum dawsilaga munna yenglaga yamna tapna soli likla mapal thongda chinbalda nangbu lekai ki isal ama oina khallabasu thamoidadi nangondagi hendu kana amata leiti asuk nungsibi nangna soibu nungsibiduna punna nungsigi paktuda harauna leiminaba phanglabadi aina kayagi matik nungaijagadaba likla nangna aigi lekai gi isal oirambana nupa ama oibagi pangaldo machit amata pudukpa ngamde adumak oidunasu nangna lohungdri phau aigi mityengi wangmada lekai gi isal nangbudi khak thamloi aigi mityeng makhada adumak naksinna nangbu soida ngamdanaba kupna ngaksinna jagiko paikhomba do school gi thabak singdu ayamba lusilamlaga pung ahumuk tasilakpa dwaida hainakiba matung inna anjuga unaba satlami anjusu hainakiba soiduna sapchana anidu thingnare punna food corner amada phaminare paikhomba yamna ingna haire anju ngasi lakpibagi thanks anjusu momonok laga khumlei kaigino haisidata sibu thakatnabro anjuna paikhomba si kanano karino haiba amata khangbanate adubu mahakpu thajaduna yamna samna lakpatuda paikhomba gi thamoida hainingai letena penjerami wari amakak sumsana sena tobuni
अदो कइनो महना चाकिसे करी सासिके अंजुसु अदुम इंगना खुमले अमा हेते याये दादा अदुदी नुमिदांग वाइरम उसिलकपसिदा बिरयानी ओइना सारसिको पाइखो मदु वेटर दुदा बिरयानी अनि कौख्रे दादा अइबु कौबिबगी मरमबु पाइखो मदु तपना हाइबा हौरे अंजु अइनि ngasi नंगबु उनसी हाइना कौबगी मरमदी अइगी थमोइगी ओइबा असेंगबु वफम खरा फोंदोकी हाइना खनबगिनी अंजु दु पाइखोंबगी वा अदुदा मुन्ना यिंगलई पाइखोंबना ngasi mahakna pairakpa phajana pek tawsilaba khaw adu puthurei aduga anju du pirei anju se mashi lawsilo aini iselda tamba khudolni anju du ngakpana loikhre ngasi magi mong asi karino haini sumabukta khanjei paikhombadu hanjin hairei anju simadi nangsu lawsinbiyu anju du karino khallabasu bahak tapna lawsile aduga टेबल मथक्तुदा थमलगा पेक अदु हांदोकलगा येंगी मनुंगदा यावरमलिबा पोट अदु उबदा अंजुदु ngakna पाइखोमबदा येंगलei अदुगा हंगलei दा सिदि नोंगमा आइना वादु हाइरगा मखादा अमुक येंगथरगा पोट अदु पाइखलei माने अंजु नंगना नोंगमा हराउना लेबिकिबा आइगी नुंगसिबि मागी मफमदा हराउना तमजगे खंजकिबा सारिदुनि अंजुदु ngasi पाइखोंबना तौरुकलिबा मतौ अदुदा पुंगक ngakpa ma phaukhre makhutna pairiba sari aduda amuk yeng पाइखोंबदा amuk yeng tawraga latlat tawna hare dada sina ingonda amuk karige sidi dadagi inamma oigedoribi adugini पाइखोंबadu suktak tawraga ingna hare anju aina mabu yamna nungsi aduki matik nungsi अदुबु ओदरु दब मरी अमा माग आइगी मरक्ता लेरे अंजु ngakna hanglei दादा आई ज्ञान ताबा ngamjadre फजना मुक्ता हाइबियुबा तांजातुदा वेटर अदुना ऑर्डर तौखिबा बिरयानी अदु पुसलei पाइखोंबना बिरयानी अदु अंजुदा पिरक्तुना हरई से सी ससिलो आई पुमनमक लीगे पाइखोंबदु चानबदु चामच अमा कोटलगा अमुक्तंग हुगलई अदुगा मखा समथरई अंजु मासे अइगिदी लैकै अमतदा पुन्ना सौमिनरक्पा लैकै अमतदा पुन्ना चेन चोंगदुना सानमिनरक्पा अइगी लैकैगी इसलमनि मिंगना लैकैदा लिगला हाइना कौई अदुगा सर्टिफिकेटना थोइसना कौई अंजुदु चानब अदुगा अमत चादे मुन्ना वारी दुतारी तपना हरे लिगला दा वारी मखा मसिदसु नते मासे आइगी स्कूल अदुदा साइंस टीचर अमा ओइना थबक तौरी माना शतपदा सानगनी खनबगी आइना सारी अदुमक लेखिबनी अंजु मागी मफमदा आइना पोसक अदुमक हराव हराव पिजकी अदुबु आइगी लेबकनरा नत्रगा मरायबक थीरबा सारी अदुगी मरायबकनरा मदुमदि आइसु खंग्रे मदुमक मिराय बिरखी अदुबु आई साउदे वारौदे मागिसु थमोइगी मपु अमा लेजबगिनी आइना मित्येंग लाना येंगलुबगिनी खले मादी थमोइ यामना सेटपिनी यामना इंग तपिनी सौगंदबिनी अदुबु आइना नुंगसी हाइबदा साउरलिबा असिमदि आई तसेंग नंगाई अमुक्सु इथंता पेंथोकजे मागी थमोइ मरुल नाइदबगिनी खंजरुबदा आइदी माबु नुंगसीजबा खक्तनी महाकु फंगदबा यादे आइगी ओइदबा यादे हाइबगी वखलोन आइंगुंदा लेते अदुना मागी अपामबदुदा दुमक तौजखरसन पाइखोंबदु मपीरा चेलई अंजुदु पाइखोंबगी मतौ अदु महाकसु नुंगाइतबा फौजरई अदुगा मागी थमोइदा नुपी अदुबुसु अदुकी मतिक नुंगसी हाइबसिमदि अदुम खंगी अंजुना इंगना खुमलई अदुगा सारी असिना आइंगोंदा अमुक मसिना करिगे
पाइखोंबा मपी इरा चेलंबा माइथोंग अदुदगी खजिक्तंग हंजिलगा हाइरई अंजू अइने यामना पामना पक्सगनी खन्ना सेटलनिंगदुना हराव हराव लेजखिबनी अदुबु ओहेनगे खंजबा माना मिराय बिरकलबदा पोचक अदुगी सनफम लेतना तुमिना आइगी इफमदा लेखिदौबगी सरुक इहान हाना आइगी मिटमांग मुक्तदा सेटकिबी आइगी थमोय असिनसु पक्सरे खनकिबा नंगी नफमदा असेंगबा मपु अमु ओइना अदुम लेखरसनु खनबगिनी पाइखोंबदु तपना सिंथजरकलिबा मपी अदुबु तेथोक्तुना मोमोनोक हारे नंगबु आइगी हेक पोकमिनबा इसल अमनी खलगा आइना नंगी नफमदा पीबनी आइबु लाना लौगनु अंजुदु पाइखोंबगी नुंगसिबा मतौ अदुदा मासु मपी इरा चेलगा मुन्ना येंगदुना हाइरई दादागी थमोइना लिगलाबु कयागी मतिक नुंगसिजै हाइबसे आइ ngasiदी मेयेक सेंगना खंगले दादागी नुंगसिबदुना असेंगबु ओइबना लिगलाना अमुक हलक्तुना दादागा हराव हराव पुनसिले पुनसेंबा ओइबियो नसलना थमोइ सेंगना बोर पिजरी अदुगा ngasi दादाना इंगोंदा पिबिरिबा खुदोलपोत असे नसलना हराव हराव लौजरे इसल अंजुदनी आइगी थमोइदा साक्लिबा मैसाक असे खंबिरिबा उबिरिबा फरे मसी तोसे अदु नंगदी अमता साद्रे कैदौरे असे हाइदुना नोक्लमी अंजुसु नोक्लगा खुमलई दादागी वारीसे यामना नुंगसिये असुक नुंगसिबा दादागी पुनसिगी सरुक अमदा ऐसु सरुक याजबासे आइगी लेबक फबनी दादा आइने हिंगलिकै दादाबु आइगी हेक इबुंग मकनी खन्ना मतेंग पांगजगे आइना अमुकसु बोर पिजरी दादागी नुंगसिबा अदुना तसेंगबा असेंगबा नुंगसिबा ओइबना लिगला अमुक हलक्तुना हराव हराव पुनसिजुपा लैबु ओइबियो मतमदुदसु ngasi दादाना नसलदा खुदोलपोत पिबिरिबा असिगुमना नसलना हरावना दादा अमदि इनम अदुगी मफमदा खुदोल अमा अमुक तमजरक्के मतम अदो ईश्वर महाकना पिबिरकपा ओइसनु असी हाइरगा मासु सिंथरकलिबा मपी एदु तपना तेथुरई अनिदु ngaiहak वारी सामनरबा मतुंग मयुमयुम दहनखरे निमित खरनी हौजिनखरे थोइसनागा पाइखोंबगदी अदुमक खौतक सानरे बिकीसु थोइसनादा अमुक हन्ना पाव फौरुखिद्रे मासु लिलीगा अदुम फजना खंगनरे संडे निमित ओइबना पाइखोंबदु ngasiदी स्कूल चते ममा मपागी थबकया मतेंग पांगलुरबा मतुंग निमिदांग वरम अदु ngasisu अदुम वॉकिंग चलमी स्पोर्ट्स सु अमा तोंगलगा ब्लैक मचुगी ट्रैक पैंट अमा सेटलगा व्हाइट जोकिंग टुपी पानबी अमा लितुना खुदांग फारिबा आर्म बेल्ट अदुदा मोबाइल अदु थेचिलगा मनाकोंग इयरपीस अमा हापलगा इसै तादुना मथंता सुम चेनबोय करिबोय तौदुना सतलुबनी खरा चतलुरगा हंजिलकपदा मखोयगी लैकाइदुदा लैबा दुकान अमदगी इसिंग बोतल अमा लौरगा मखुम हांगलगा थई इसिंग अदु थकना ममित अदु सांगना चतलिबा सोरोक अदोमदा यिंगलकपदा ngasiदी थोइसनादु लाकपा महक उरे थोइसनाना नुमिदांगी ओइनबा हाइदुना मखोयगी कैथेल मसा अदुदगी हिंजांग नापी खरा लैदुना संगलकपनी मखुत नामना खामेन असिनबा हापलिबा पॉलिथीन अदु याली अदुगा नामना येरुम तरामुक हापा पॉलिथीन अमसो यानदुना लाकली पाइखोंबदु थोइसनाना लाकपा उबदा इसिंग थकलंबदगी महाक करी खलुरबनो खंगदे दुकान अदोमदा सत ओनसिनखि अदुगा दुकान अदुदा यावरिबा पोटसिंग अदुदा येंगलगा खुदोंबी अदुना काचिंदा लेरिबा कवा वातिन अदुदा थिल्ली इने असगी वातिन से अमगा पिबियोबा पाइखोंबदु अचापोतु चानिंगबगी नत्ते थोइसनाना उदनबा लोटपदा उपाय थीबनी दुकान फमलिबा नुपी अदुनसु पिरकलमी पाइखोंबदु अचापोत अदु लौरगा ममाय अदु खजिक्तंग थोइसनादु मागी मपा हेनखरबरा हाइना येंगलुबनी अदुबु थोइसनानसु येंगलकपगा मपा हेक चानरुरे अनिदु मिचानबददी ngahak amuk yengnaduna lei थोइसनासु पाइखोंबा उबदा करिगिनो खंगदे इकाइबा खरा खरा फाउरई इकाइना मखोंग अदु खरा खरा थांगबना मांगदा लेरिबा नुंग अमदा खुदी थिजिंदुना तुसले
Maku animak laimai da pulap tusinbani. Makutna pairikliba yerum adusu makhada tabada kaire aduga khamen asinba adusu makutna nansinbada loinamak kaire. Machindu kitang suktuklaga ayo ema paikhomadu lotke khalambani adubu thoisnana tusinbaduda mahak tumina lesinba ngamlaktre aduna dukan lomdagi sat thoklaktuna thoisnana leiriba domda yenglai. Paikhomba thoisnagi manakta changsilaktuna masu makhu nama amana leibakte sauraga nama amana konsinduna phamlaga nakongda hapniba earpiece tu lauthoklaga hanglai. Ligla sopra thoisnadu paikhomba gi mamangda ikaibana suloikre tapna mamai adu luktharaga ikaina khumlai. Soktiye dabung paikhomadu noksu nokte suksu sukte adum normal da haraklami makhada yenglaga phajana satlu yadro khudo soktre yengu thoisnadu kaisu khumlakte adugi mahutta mahakna leirakpa pochei singdu oina tapna tapna thangatuna yengi loinamak kairamba aduda thoisnadu kitang tumthoklaga tapna hairei. As ainadi khamen asinbasiga yirumsiga thonglaga hauna sajagena khalaga sidi toene. Thoisnadu ngaihaktuda hanagi magi dabungdumakni khalaga sat haidokibani adubu amuk ningsinglakpa mikup asida amuk tuminna lukthakre tapna machinda solai. Khamen asinbasisu lehodrabane aina loina puraga laaga as paikhomadu kitang nokninglai adubu mahak noktre. Thoisnadu chatlage haiduna fuk hawulai tusinkibagi khuuda kitang tatpado mahak kauthoklure adubu chaina kitang forkpa duda masadu ayo ema hairaga amuk phamtharai. Paikhomba nungaitana tapna hairei khuuda khara hubalamgani tapna tawu. Thoisna ingna hoi dabu asi hairaga tapna hawulai aduga hoi mai haidabi mahak suluk thaduna satpa hawi. Kitang chatpa horakpada paikhomba kaurei. Ligla thoisna so kaubudu taraduna tapna amuk leisilai aduga taye dabung paikhomba haigi khanjabana ngasai mana khamen asinba duga yerumga chaningi haibaduda mahak amuk leibigi haige khanduna kaujabani adubu khanthruba mikupta ngahanmuki sarigi thokdok adumna thokadra khalubada amuk tuminna leisinkre. Paikhomba kaukhai kauroklaga tuminna leikibaduda thoisnana hanglei. Dabung kaidorage paikhomadu pumnamak lotsinkhre aduga ingna nokphet tawraga hairei amu tusini tapna phajana yengaga chatlu haige tawbani. Thoisnasu ingna nokmi tawraga hoi dabung thoisnadu yamna thuna gam satkre mana satkibadu paikhomba tuminna leptuna yenglaga lehawi. Thoisnasu paikhomba mangonda yenglamgani haibasi adum khangi khanglabusu mahak hanna yenglakti. Thoisnana lerak adugi corner adu hek lesinkibaga paikhomba machinda tapna solai. Nungsiganu haibasu yade yengleroi khanbasu ngamde pangal thokna nungsi haina hanjin haijabasu ngamde. Haujikti ibani makse aduki matik lapnareko. Masipumba aina isal amubu mit yengi wangmada thamluba sigini nangna lapthoklikai ainadi adum nakchiningi. Paikhomba ngasaiga sap manana manada earpiece hapsilaga kokhombi tupi adu amuk upsilaga satkre. Mayumda halakpaga fresh oithokle aduga phamungduda ngahek hipli kari khalurabanu khangde fuk hagutuna sakhumda changlai aduga fridge manungdagi tomato kharaga yerum kharaga lauthokle aduga mamagi manakta lai. Masana makuta potsingdu pairaga lakpa aduda mamang nganbidu ngakna yenglai. Haima abung adudi kaidogdeba paikhomba mamada piraga hairei. Ima sise ligla hoda mukta thinbirusoba adudi karige yam hena mama leiba potsu nate adubu kamaina thindoino. Ima ngasai mana chaningena lerakpada soidana loinamak tusilaga kaikhreba adasum aina nungaitadana tawbani seba ima amta thinbirusoba
ममा गानबीदु मसागी मतवदुदा करी खलुरबनो खंगदे नौथुरई अस अखोई मासिदेबा मी असिंगमगी हारगा होइने होइने फरेने अदो हौजिक यासंगे इमा लाइटिनगी थबक तौरगे नंग ओइना थिलुरो पाइखोमबदु ममागी वा अदुदा तपना तुमिन मबुक्ता खल्ले अइने हेना थिनिंगिनी याद तौरिनी अइना नुंसी पामी हाइरुबगी अइंगोंदे याम थीना साउरिये वारौरिये अइने हेक थिल्लुबदा लौ हाबि यारुदुबा अदुगी इमानदी खंसु खंदना मसाना तुमिन लेप्तुना लेकिबदुदा हंगलई कैदौरगी अबुंग अमुक तुमिना लेरिदुना पाइखोमबदु ज्ञान खंगलगलाई अदुगा सत हाइदई अस इमा कुइरोयबा सेमता फथिनबिरसोबा असि हाइरगा ममादा नमदुना पिसिलमे गानबिसु मचागी मतौ अदुदा मखा तारुद्रे अदुना पोतसिंदु पाइरगा लिगला होइरोमदा लाई थोइसनादु मयुमदा हलकपगा मखुदा खितंग हुबातपदु हिदाक हापसिलमी मतम खर खलुद्रबा वखल अमा अमुक नवहौनना खलकलमी मागी मखुदकी खुदोंबीदा थांगना सोकपगी मफम अजुदा बिकीना तपना पाइसिंदुना येंगलगा इंगना हारकी थोय सोक्तनबा फजना येंगलगा तौयाद्रो याम कन्ना सोकपुसु नतबा असिगिबु ngasa hinjang semlingeda dabi ki phone lakpado paikhatna ba hotnabada soikrini adu boba thabak to tawragadi phone do paraktrasu yaidna hojikti soese asi hairaga ma ki gari da yauriba first aid kit to lauthok benet ama napsilai aduga nungshina harai nangi hakchang da sokpa haibase aingonda sokpaga sapmane nangonda dakpham ama ta ba haibase aingonda dakpham adumak leibagumbani maramdi nang aise amatani thoisnadu madu ningsinglaga mahak khanghodana mapi sintherai thajaba leibagini thamoi sengna nungsiba mangonda aina nongmata khamanbagi mami utludi masigi kudong saba loduna aibu aduki matik sanabiramba aibu adu otlamba aigi punsina leiri makai nupa khudingmak amuk hana thajagani haibasimadi ai khandre thamoi ani nungsinabada thajaba haibase yamna maru oi thajaba yaudaba nungsiba tung koibe yaroi masi khangduna ainadi nangbu yamna thajabani ko adubu nangnadi aibu karida thajaba watpagino atopa amaso nangi thamoida latlamliba thoisnadu mapi sintherai adubu mapaldagi nupi amana korokpagi makhol tabada khalamba wakhal adu sat hongki mapi pumba loinamak teithoklaga mapalomda thoklei nganbidu makhutna kaino kharasu paiduna sandhya khara osilakpaduda leptuna leiri thoisnadu nungaitaba pumnamak lotslaga momon noktuna kaurei aima indamsa katomda satpirubano kakhatpiro yare ibema indamsa phamlaroi laiduka amata tharamdri nabung angawbudo mana sese thileso haidana lakpani thoisna makutna pairibaduda yenglaga kaino indamsa adubo ho nangna saningi hairameye adugi thileso madi pharak tare satpa yadrena laibani asi hairaga pot adu pirai thoisna na tapna lausili aduga hangdokduna yenglubada khamen asinba kharaga yerum kharaga yaurami madu uraga mahak tumina leptuna lei ibe malikla indomsa amuk chalage laiduka amata tharamdri ho indomsa nganbidu satkibaga mama binasu mapalda tholei kanano ibema lami dobo indomsa nganbine ima kari haramino thoisnana makutna pairiba polythene adu thangatlaga sise piba lamini dabungna pirisu hayana haima abungna aduga madi laktradana nandomsa oina laiba mado udababu kuirin he kamdori bazatno ima ai khangdi asi hairaga prap imungda sangkhre sakhumda mahakna purukliba
पोचे सिंदु थमले अदुगा इमुंगी तौगदबा थबकसिंग होटनख्रे पाइखुंबना ममा लाकपगा प्रप प्रप थोकलक्तुना हंगलई इमा लिगला लेहोब्रो गानबी सतना सतना खुमलई लेहोवी पाइखुंबसो ताना ताना हंगली फसना अदुम लहोब्राबा अतै किसु हरक्तब्राबा गानबीदु लेपलगा मचादा येंगलगा लहोद्रदी हंदोरकद्रो इमा से संध्या हिंजले लाइगी थबक किता तौगेना लाकपनी पाइखुंबदो तुमिन लेपतुना लेहौरे ममांग गानबीदु इमुंगदा संख्रे मासु सतना सतना मसागी मतौ अदुदा वखलदा सुम खल्ली हंदक आइगी इसाना लिगलादा उतलिबा मवोंग असिबु करिनु महागी सिबु लिगलासी नुंसिरबा पामजरबा जातला अदु बोयरमलदी फखरनिदा लिगलासे इंग तपी मोंग हादबी निंगथिजबी मयाम असे आइदी ओंथोकना कलक जखरे असुमना मबुकता खल्लगा मचाना लेहरिबा दोमदा हंदुना येंगलई मसाना तुमिन लेपलगा लेबदुदा नोकमी नोकमी तौना लाउरई इमागी अबुंग लाओदना अदुदा सुम लेपलगा लेरनु इमा लोइना ग्यान ताइको असि हायरमलगा गानबीदु इमुंगदा संख्रे पाइखुंबदु हौजिक ममान हायरमलिबादु करिनो हायना खन्ना खन्ना मासु इमुंगदा चंगलई नुमिदांगदु साक इसिंग लोइनमक तोकनरे थोइसनादु मपानदा मखोइगी मंगोलदा थारिबा सोफा असांगबदुदा तुमिना फमलगा उंगलगा लई काइनबा महक लेरंबगी नुंसिबसे मगुन हापलिबनिको नहाकना अइगुंबा थमोय कयादा चैना अदुम पिरमगनिको चैना फंगलबा थमोय अदुना मिकुप खुदिंग कपलमगनी अइसु चैना अदु फंगले अइना फंगलिबा अइना वारिबा असिगुम दाबुंग नंगसु फंगलब्रा करिगुंबा नंगना एबु नुंसिबिरिबा अदुना असेंबा ओइरमलबदी चैना असे खांगबदा दाबुंग नंगसु वरमगनिको कदोमदगी खलकपा वखल नो खंगदे ngaihaktuda thoisnagi wakhalda paikhombadu pusla ibasina thoisnado unglambadagi mapi edu teithoklaga asumna muk khalai karigino dabung nai khoida laktriba magi mohut sandhya yasanglakpagi chinba matamduda indomsa oina tharakliba ngasaisu aibu uraga mahak usinadaba saduna leithoklaga leiki ikoi koiba matau ama adum utli mahusagi dabung do mandaba ama kana yauri mado karino nahalmuk mana pirakpa pota aina lawdabagi oridra natraga magi dobo ingonda warauribra thoisnado ngaihak amuk tuminna lei aduga munna khalaklami aibu warauba oigani chumi warau phumsu thoi aina tawruribase यामने सोइख्रे पाखंग अमा ओइना मागी नुंसिबदो फोंदोक सेकिब खक्तनी मदुना माना एबु लंबी खुदिंगी खोंथांग खुदिंगी येतपदी नत्ते मसिदा आइने सरुरिबसे आइगे सोइबने आइ सोइख्रे दाबु नुंसिब अमाबु इकाय खुमनफम थोए याबा यादबा हाइबसिदी आइगे वखलनी मदुगी ओना तैनबदा aibu nungsibiba misak amada aina asabu uthoknure adubu dabung aibu nangna nungsi haibase tasing ba thamoi gi aibu nungsibara haibase madi aina khangdriye natraga nahakna aibu thamoi sengna nungsibiba oirambanara aina ngasi nungsiba amagi mafamda maiti horibase thoisnadu mahakna paikhombada tawkiba मौंग अदु खलुबदा महक ममितगी मपी तपना तपना सिंथरई दाबुंग आई मतम सिगी नुंसिबसे तसिंगना किजरे मतम सिदा थमोय सिंगना नुंसिरुबा अइहाकना मतुंगदसु असुमना चैना असे फंगदरा खनबदा आई तसिंगना किजरे आइबु असेंगबा नुंसिबा ओइरबदी ngaibiko आइसु हंदकती तराई तराई थमोय से पीररोये aibu thamoi sengna
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ 8 ꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯍꯨꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯪꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯒꯤꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯕꯜꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ, ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯔꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅꯤ, ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯅꯤ, ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯗꯤꯝꯄꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ, ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯄꯛꯆꯕꯤ, ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕꯜꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯖꯤꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯦꯗꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯪꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯝꯉꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯠꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯜ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅꯒ ꯁꯠꯀ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ स्कूल की मतमनी ओजा मयामदु क्लास मथंग लोइनरगा सुटी थरकपा मतमनी ngasi इलिजा सु लाक्ते अदुना स्कूल की गेट तुदा मतोमता लेप्तुना गाड़ी लाक्पा ngairi थोइसना दु छात्र सिंह अदुसु मरी थोकनरई अदुबु लाइबक हाइबसे थेंगनौबु तमलबदि हेक्तमक थिंगनै थोइसनाना लेप्तुना लैबदु बिकीना लाक्पगा मपा हेक चानना उरे बिकी दु थौरंब गाड़ी अदु मफम अमदा साइड तौसिलगा गाड़ी की साइड ग्लास तगी थोइसनाना लेप्लिबा अदोमदा मुन्ना येंगलई छात्र सिंह अदुना काइनरमदागी विस पिरकपा अदु खुमनबा हाइदुना नोकमी तौना लैबा अदुदा बिकी दु मदुना महाक थमोइदा खंबनबा
sakpa amuk haurai. Sum tuminna yenglambadagi garidagi sat kumtharaga Thoisnana lepliba adomda chumdring changlai. Thoisnadi Vicky na lakpa adu uba nate aduna satrasing aduda momo noktuna adum wis halli. Vicky na Thoisnagi manakta changsilaklaga sat kaurai. Thoi kanano amana kaurakpagi makwal tabada Thoisnadu mamai lethurakpani adubu Vicky na nakna leptuna leiramba aduda mahak swailawi khangpret khangi ima. Vicky du Thoisnana khangbaduda mahak tapna hairi. Kaitoroge aduk thina khanglidubo. Thoisnadu Vicky bu fana nungsijaba oirabasu manaw nupiga khangnaba nupani khallaga mahak hainadaba ama phawrabani. Yamna hainadaba amaga loinana tapna khumlai. Kaishu tawde. Vicky na kana ngarino. Thoisnadu mina ukini khallaga mahak lepliba adudagi kitang handoklaga lepi. Aduga khumlai. Kanasu ngaide. Vicky du Thoisnana hainadre haibasi khangi adubu anam kanbagi haunabi makha samthare. Ai thilamake lao. Thoisnadu handakti khumlai. Da Vicky nangse pharabasu phatrabasu inaw nupiga khangnaba nupani. Mina uraga phajade hanbiro. Asi hairaga mamai leithokre. Vicky du pakhum du tabada khoidau saukatpana prok prok chaklabani adubu phatharaga oina khumlai. Thoi yimdan ba phobadi thilamba yaina. Kaisulana khaningai letabra haina khali. Da Vicky aigi inakta naksinbirake khanbiranu. Aigi isanupido adu oina adum cheksinna kupna senabiyu. Asi hairaga Thoisnadu leplamba dudagi makhongna satpa hokre. Vicky du Thoisnana hairam leba wahi singdu kannamak ngangdrabasu mahak lairik haiba misaknina adum gyan tai. Aduna mahak kuina leiramdre garida kakhatlaga mayumda hankre. Thoisnadu makhongna tapna sumsatpa hokrabani. Chatna satna machinda. Da Vicky nangna aigi isal nupi maka nungsinaramba oibana ai hakna na hakbu aduk hakna sawbusu ngamde. Aduga nangsu aigi inakta amuk hana naksinge khanbirakana. Matam amada nangbu inakta da lehninglam labasu ngasidi labna lehninge. Thoisnadu mathwai nungaitana lambi de satlingai tanjaduda paikombusu gari thodoktuna mayumlomda halai. School gi gate gi kitang satpaga Thoisnana makhongna satpadu ubada paikombudu tapna thawraga tung oirapna Thoisnabu mamit kuptabi yengjarai. Mabukta khalli kaigino mana khongna chalamisina. Aibu masibu pubikrasira. Huren moigi hero to laaga amuk saudana ba. Spuraroida manasu kaya hinaroeba. Asi khallaga paikombudu gari edu hengatlaga thauba horai. Magi mangda paikombana gari edu khamlamdabi hengatlaga thaukiba adu Thoisnana uhawi. Adu oirabasu mahak kaisu haibadi ngamjade. Machinda tapna soli. Asida leiba auto parking du phauba chatlaga phajana tunglage. Asi khanna Thoisnadu tek sum lakpadagi auto parking adu yosila abani. Leiriba turning point adu hek leisilakpaga ngasai hengat kiba paikomagi gari edu khamduna leirami. Madu ubada Thoisnadu kitang di khawtaksai adubu mahak adum satsili. Paikomadu ngasai makai satkrabra haibabu mahak chatpa nate. Thoisnana laklibadu yenglibani. Vicky du yauraktre laklaroi khanglabada gari gi thong adu hangdoklaga tapna kaurai. Nikla Thoisnasu chapleplaga nokmi tawna khumlai. Kai haige dabung haladoira. Aiga chalasira. Thoisna latli tawraga khumlai. Yarani dabu. Kadida handoino. Mi yauraibo. Mana hanglibadu Vicky buni haibasi adum khalami. Adubu mahaka Vicky ga kainare haibasidi paikombana khangbanate aduna mahak tarudre. Tapna khumlai. Ithantane yarani. Ai adum auto da laage dabung. Paikombudu Vicky yauraktre haibasi sengna khanglabada hairaklami. Lao punna chalase. Mare mara tawrunu. Asi hairaga gari gi thong adu mahakna oina hangdoktuna
Thoisnada changu haibagi ingit ama tawrai. Thoisnadu ngayhak tumina leiraba matungda tapna changsilaktuna garida kakhalai. Paikhombasu gari edu thoba hokre. Gari manungda tongliba anidu amana amabu mabuk mangnabunara kaino hanadagi thina koinarabani. Aduna wa machet amata ngangnade magi thokpa adum lainai. Paikhombadu gari thawna mamit adu pairap tawna Thoisnada yinglai. Khuuda ngarang khara sokibado pharabra. Thoisnadu yinglaktabi tapna khumlai. Khara phare. Kaishu yam kanna sokadi nateda dabung. Paikhombaду lemna adum khumlai. Khong sokna adum sangna salido kaigino. Ngayhak ngairamba yatro. Thoisnadu handakti khumlaktre. Anidu ngayhak amuk tumina lainai. Khara sum thauba hauruklaga Paikhombana dukan amada khamduna chana thaknaba khara leiraga Thoisnada pirai. Sisu amuk lau yaruidiro. Paikhombana noklaga hairakpa wani adubu Thoisnadi sanamaki ikaiba phaurabani. Aduna mamai adu ngangsilai. Paikhomba madu khangbadagi wadu amada amuk sat onthokre. Ahing pung kayada tumge. 13 baro adwaida adum tumme. Saktok lagadi kari tawraga lay. Angang singi not khara adum semjili dabung. Tumningba ngaiboina. Paikhombana pamba paukhumna mapalda thoklaktuna thabal yengi kaina khumhaningakpaduni. Paikhombadu mahakna pamjaba paukhum piraktabaduda mahakadomdagi no khangde direct hekta hangjilai. Mapaldaga famdana thabalga yengdro haise. Thoisnadu mana hek nokpa minok adu noklaga khumlai. Marakta yengi. Madu tabada Paikhombadu mamai sat lesilaklaga hanglai. Ha, karam kanda. Thoisnadu ngakna yenglai. Paikhombasu gyan lakladuna wa adu onthorei. Aina haidi angang singi notsu semi haibaduda karamba matamdano hangbanida. Thoisnadu haujiktada noklaga khumlai. Mi siklaba thamoigi awaba pendaba wakatchaba nungairakpa matamda marakta mapalda thoktana yengjei. Paikhombadu wa adu amata khumlaktre adubu mahak mabukta khankre. Nungtigi yengdrabasu aidi nungtigi lakani. Maduna tan chanabada nangbu uba phungjabasu yai. Sum gari thorakpana haujikti Thoisna hoigi thongal yaure. Thoisnadu kumtharaga lehore. Paikhombadu ngarang mahakna lumkiba wapaldugi sangpham matai aduda haifet yenglaga noklai. Mabukta mamo noklaga solai. Ai huren amuk lakani. Paikhombadu mayumlomda gari adu thauraga halai. Mahakna magi ka hek yaubaga phone adu amuk puthokduna ngasai ayuk message thakiba number aduda amuksu mamo noktuna message amuk thai. Aduga tapna solai. Sisu nungai jatniko. Si oire mina phone da ngaunarisi. Somda Bikidu ngasai Thoisna urubaduda mahak mikup amata leitafam khangdre. Aduna phamung duda hiplaga mamit adu ngangsilaga ayingba amada adum yengduna laikre. Ngasai Thoisna na mabu haineraktabagi mataw ama utlakpa adu mahak haujik phawba kautokpa ngamdre. Masinda murum solai. Aina fanakana kururabasu langdurabasu nangondagi henbadi amata leite thengnade. Aduna haujik ai nangi nafamdagi mangkraba nungsibado amuk hana upai ama natraga upai ama sisinaduna lawgani. Nang aigi oigani kana amatagi oibasu yaroi. Adubu lili leibana haujik makti mase poitukpa kharadi warani. Adudi ai kari toksige. Bikidu wakhan khanna adum tumthakre. Numidangi matam adu yausilakpada Paikhombadu sak ising toklaga mahak kitang chiktharakpa dwaida ligla hoiramda laami. Ngarangi mahakna lumduna laikiba wapal aduda mahak mafam sana leptuna lumduna laikre. Thoisna thoklakpra haina mahak yumlomda mamit kuptabi adum yengduna lei.
फना थिंजिलक्लबा मतमसिददी थोइसनादो थोक्लक्लरोय खल्लदुना पाइखोंबदु थवाय यामना नुंगाइतना मयुमदा हल्लगी हाइना वापल अदुदगी थोक्लई अदुगा खोंकाप मरी मंगा थांगलगा अरोइबा ओइना अमुक्तंगा थोक्लक्परा हाइना येंसिल्लुबदा मखोइगी युमजावगी थोंग अदु हांदोरकपगी ममी अमा उरई मदु उबदा पाइखोंबदु ममाय अमुक्सत लेसिलक्तुना कनानो हाइना मुन्ना येंगलई थोक्लक्लिबदु अतै कनासु नते थोइसनानी मदु उबदा पाइखोंबा नोकफेट तौरई हंदक्ति महाकना लेपलिबा मफम अदुदा अदुम लेपलगा लई थोइसनादु ngasidi मांगोन फमद्रे सुमांगदो ओइना कुमथरई अदुगा सुमांग मतोलदा हौरिबा लेहौ पांबी अदुगी मखोंगदा संसिलक्लगा ngaथरप तौरगा तुमिना लेपलगा लेरी पाइखोंबना ngasidi maingal marakta oidrabanina thoisnagi masak adu uba phangdre uningbana masadusु khara langtaknare aduna mahak wakhal amada tawduna ahingni haiba phawba hek kauthoknure aduna thoisnana lepliba adomda tapli changsilai thoisnadu thokliba thaza aduda mamitu kuptaba makhai adum yengjari inglabi thabalgi mangalse aigi ifamdadi kallaba yaklaba nungsagi maisa amagum oire nungsiba yaudraba ningba kairaba miyoisingidi thabal mangalse maisa oina phawi ko mahakna sumsum sangsilakpa aduna thoisnana leiribadu yaugadaba khajiktamak ngaisilaklabani thoisnadu wakhal amada adum unglaga leibana kadimata uramde adubu mahakna mamai adu leithorakpada amamba marktuda kana amana mahaktamna changsilakpa adu ubada lehau pambi aduda ngatharaga leplamba adudagi phat handurai aduga khara kalap hairai kanano पाइखोंबदु मदु ताबदा चटलमलिबा अदु चपलेपी अदुगा करिनो महकना तौरुरिबसे हाइना खंथरुबदा मनिंग सत हल्ली अदुगा यामना थुना गम सतखी थोइसनादु मदु उबदा महक किजबा फौरमी अथेंगबा अमंबसिदा हुरान चिंथीगे ओइरमगदरा हाइना किजबनी लाउरसेरा हाइना खल्लबनी अदुबु लेसाबी महकना अथेंगबसिदा मीना फतना खनखिगनी खल्लदुना महक लाउद्रे अदुगी महुत इमुंग लोमदा ओइना पाइकै सिनसिलई थोंगदु नोनसिलगा ngahak sor sangna hondorei matung manau samaina athengbada thokpaga yapote sor mapi ama hondoklaga phamungda sangkhre paikhombsu mafamdudagi thuna thoklaklaga mahak samayum tamna hobe laktuna phamungda kakhatle aduga mahaksu phamungduda longni hiplaga ngahak wakhal khali haujik mahakna tawruriba maung adu mathanta ningsingjaraga thik nunglei